Croeso i'r stream. Cefn gilydd. Gwybod fod y gola. Shit. Light. Shit. Cau o. Dwi yn mynd i chwarae XDefiant. Newid oedd allan. O, newid oedd allan i pob. Com. So. Jump in. Emrys, XDefiant. Arena shooter. Mae o fatha o efo con. Hello. Oedd o'n really solid. Okay. Okay. Pre-rendered video am rhyw reswm. Looks like shit. Mae'r game edrych yn iawn. Dwi wedi bod yn... On. Cystal, o ti. Ie, so yn gwatcha fi a gallu dweud fod y sain yn iawn. So yn gwerthfawrogi fo. Pawb yn mynd am hi. Dwi trio ddim. Occupy. Seek and secure. Shadow Team SOP. Apparently AK-47. 2, 1. Find, take, and hold the capture zone. Frag out! Barrier up. Capture zone protected. Hostiles on the zone. That's a kill. Mae o'n very fast pace, de. Dwi'n convinced mae'n hackers hefyd. Dwi dyna. Capturing zone. Capture zone moving to a new location. Changing mags. Capture zone protected. They're attacking. Ah! Got that. Ei, chi iawn hwnna? Summon Nicole X. Dwi'n iawn, diolch yn fawr. Gweithio ti'n cadw'n iawn. Changing mag. No! We get even. Capturing zone. Hostiles on the zone. Shield out. Threat neutralized. Capture zone changing. Ah, no! There. They're attacking the zone. Oh, mae'r... Hynny sy'n gallu mynd yn invisible yn annoying. Barrier up. Capture zone moving to a new location. They're attacking the zone. Ella dwi efo'r... Friendly's captured. Capture zone contested. Changing mag. Grenade up. Ah! Hostiles on the zone. Friendly's captured. Grenades away. Mae lot o hynna'n digwydd, lot o pobl yn sbonio tu ôl chdi. Capture zone changing location. Get there. Threat neutralized. Ah! Friendly's capturing. Barrier up. Can anyone provide first aid? They're attacking the zone. Ah, tu ôl fi! Ces SMG yn well, ond dwi'n trio... Engaging. Capture zone contested. Capture zone moving to a new location. Friendly's captured. Got him back. Sut? No, oh no. God. Oh shit. Shit. Capture zone contested. The zone is under assault. Nath fi? Capture zone changing location. Get there. Friendly capturing. Sut mae rhaid yn gallu just fatha... You're dominating. Keep up the pressure. Friendly's capturing. Barrier deployed. Shit, looking at it. Capture zone contested. The zone is Ah, ti'n... Dwi'n gwybod... Dwi'n gwybod pa gwn... secure and keep the capture zone. Yn ôl YouTube, yr AK-47 Relocating. ydy'r best gun. Ond dwi'n cael y teimlo fod... Enemy spy at the Fod, capturing zone. Fod pobl efo sniper rifles just... Just yn different breed, ie? Zone is under assault. Dwi'n gwybod, dwi ddim efo'r... Dwi ddim efo'r um, person iawn, er faction iawn, de. Felly newid y faction. They're attacking the zone. Zone changing coordinates. Be dwi ddim yn licio ydy sa ddim killcam. Dwi'n meddwl fod hynna'n... What? Ultra ready for deployment. Dwi ddim yn licio'r ffaith sa ddim killcam de. Cos mae'n teimlo weithiau... Zone relocated. Mae o very much... Enemy echelon is tracking you with sonar goggles. The zone is under assault. Na be sydd wedi gallu gwneud yn wahanol o fanna? Dwi'n mwyn jyst mater o just cael... Capturing zone. Shield up. Ah! Zone compromised. Hostiles on the zone. No weapon. Sut mae'r un cael chdi straight away? Dwi'm yn- The zone. Zone moving. Ah, dwi'n methu- Target eliminated. Friendlies captured. Barrier deployed. New armament acquired. Sut mae fflam efo dan? Ti'n meddwl dwi'n methu rhywbeth rili amlwg? Sut? Dwi'n cael... Secure the zone. Dwi'n colli 1v1s i gyd. Dwi'n mynd all sut. Friendlies captured. Zone moving. Barrier up. Active camo. Swapping mags. Cover me. Changing mag. Ah. Enemy spy has a lock on your position. Captured. That's a kill. Defend the zone. Mission's wrapping up soon. Mission accomplished. That's how Shadow Team Mae'r works. gêm yn teimlo'n reit anheg yn reit llefydd. Heddiw dwi'n yfad Hive Honey Spirits efo sydd afal. Ww, gys i... Nes i hwnna wan? What's this? Clear no. Connect. Started. Log on with Twitch. Verification. Ubisoft. Dim dyn number fi yn fyw o fama. What? Iawn ta. Sydd am fel... I chi da. God, mae fideo mae'n edrych yn awful. Iawn, dwi'n trio faction gwahanol. Joining you. Rolling on the target. Sign me up. Domination. Rule number 6. There's always another war, another cantina, another capture zone. Tres, dos, uno. Take the zones. Defend them to the end. We're taking zone A. Deploying frag! Capture zone is ours now. We're taking zone B. O, oh, lle yna? I chi da. Capture zone contested. Drink responsibly, wrth gwrs. Ta fer, dwi'm yn gwybod be arall sydd wedi gallu neud yn wahanol o fanna. What? Sut diwrnod ti'n cael heddiw, summon call? Wow, siwt i bob un shot o hynna, do? Wyt ti wedi bod yn rhywbeth diddorol? Oh my god. The enemy is taking zone A. We are taking zone B. They're going after zone C. Capture zone contested. The enemy is attacking zone B. Can anyone provide first Fama? Ah! Amigos capturing Zone C. Gawn nhw. The enemy is taking Zone A. They're taking. Capture zone contested. Zone's ours now. Ah, gyn... Grenade out! Minute, health, minute, minute. They're going after Zone C. Gawn nhw si, os o'n gallu... Oce, mae'r... Y faction Splinter Cell na yn really da, chwarae teg. Scanning for hostiles. Salud! We are seizing Zone C. Oh, so accuracy fi just bach gwell. No! Zone B is in danger. Dwi'n gwybod... Contested. Dwi'n gwybod os, os ti'n gallu cutio'r reload animation. Oh shit. Shit! Amigos taking B. Our side's winning. Don't let up. Help! I'm in bad shape. Salud! Commandeer the capture zones. Keep the enemy out. Compromised. Cuidado, an enemy spy is skulking around with their goggles on. Fuck off! No way, no way, oedd yn gwybod... Gath o fi fel 'a. Engaging camo. Patrols around. Help! I'm in bad shape. Smell that! Gathering intel. We're liberating A. Amigos taking Frag B. out! Zone compromised. Capture zone is ours now. Lwti, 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 lwti. They're moving on B. Odds are you're gonna win this. Good thing I already placed my bet. Oh, Ultra is charged. Dwi'm yn cofio beth di ultra fi. Zone contested. Revealing enemies. Victory. Tomorrow, la revolución. I'll take that. I'll take that. Sut tîm fydd o, just llawn fucking llawn hinia. Okay, right. Mae fel 'a. Mae accuracy yn dod i fyny wan. Fel o'n level 6. Sai hwn. Wow, na. Dwi'n meddwl hwn di'r game changer, hwnna. Sure. Swn i'n licio gwybod faint o hein sy'n controller players efo auto-aim. Escort. Put a stop to the enemy's little smuggling operation. O, dwi'n y map yma blaen. Do whatever it takes to keep the enemy from escorting their package to the delivery zone. What? Oh, yn lle wrong! Shit! No! She's stealing the boy now. Dwi'n mynd i embarrassing dyna. Bit embarrassing. EMP out! This to the hereafter. Ond dwi'n cael... They're almost to the checkpoint. Reload! I'm down! Not out! No! O, dwi wedi unlockio M16. Package is backing up. No! Don't let the enemy pass the checkpoint. No! Your sabotage. That was your own fault. Dwi'n hollol siŵr ar y maps, de. Changing mag. Sut? Sut nes ti ôl fi fan'na? No way gôl fi fan'na. The enemy is creeping up on the checkpoint. Reloading! Enemy cleared another checkpoint. Frag out. The enemy's almost to the delivery zone. Anyone provide first aid? Go on the attack. Onward with the package. Roger, I'm in. Tyna. Trio hyn. I gyd i wneud o'r symud gynta. Pwsio, de? Nes i bwsio fo? Sut maen nhw'n cael chdi'r dan? Package is losing ground. Popping in a new mag. Blitzing now. Use a medic. Neud y sacrifice. Grenade out. Phantoms don't get frustrated. We get even. Fa! Package is going the wrong direction. Rhaid colli hwn, de. Going in. Gwybod, gwybod, gwybod. Package nearing checkpoint. Keep the Dwi'n meddwl gallu tân fel. Frag out. Package clear checkpoint. Good push. Ruthless wheels are turning. I am down, but not out. Yes. No! Push me, I push back. O, mae'r thing tân am bollocks, ie. A sut dwi'n neud o? Throwing grenade. Package is losing ground. Fucking hell. I am down, but not out. Yes. Going in. Sut? Sut? Mission update. Time's running out. Package is going the wrong direction. Os yna bydd yn boi tân? Some point? 5, 4, 3, 2, 1. Can't wait to see how the desk jockeys spin this one. We just eisiau accuracy. That's all I want. Accuracy. Let's get it. Occupy. Revolution rule number 48. A guerrilla only takes what they can defend. Tres, dos, uno. Take over the capture zone. Keep out the basura. Engaging counter. What? Contested. Took 'em out. Capturing revenge kill serves 'em right. The capture zone is changing location. Capture zone contested. Enemies on the zone. Reloading. Oh, fuck. The situation has changed. Capture zone. No! Enemies on the zone. Securing the zone. Gathering intel. Got that napalm you requested. Changing that. Move the way. Frag out! Sut o'n i'n lladd hwnna? Location. O, sorry, gwyddi. I need a medic! Grenade out! Okay, that's enough lives for your cause. Now you take some. Capturing. Throwing frag! Grenade out! Reloading! Goes around, comes around. The situation has changed. The capture zone is moving. That's what I'm trying to do, Enemy spy activated sonar goggles. Wish we had that back when I was KGB. Protect the zone. Frag out! Help! I'm in bad shape! Take a deep breath. Capture zone contested. Capture zone is changing location. Enemies on the zone. Securing the zone. What? Cuidado. An enemy spy is skulking around with their goggles on. Salud! Help! I'm in bad shape! Enemies on the zone. Snipers. The situation has changed. The capture zone is moving. We're on the zone. Enemy spy activated sonar goggles. Wish we had that back when I was KGB. Pam ti'n mynd capture? Swapping mags! Cover me! See you! Getting a spike to the head! location. Engaging camo. Zone is in danger. Taking mag. Capture zone contested. Protect the zone. We will conquer the capture zone. Zone is moving. Capturing. Sut? Fight's almost finished. You're trouncing them. Deploying frag. No, Securing the zone. Ah. Good win. The people will remember that. Good win. I'm gonna say it. That was all me. That was all me. Reload them. Oh, it's Mikhail. That's reckless. All I want. Occupy. Occupy. Eagles' nests, guerrillas have their capture zones. Tres, dos, uno. Óyeme, we need you to keep the capture zone secure, even when it moves. Grenade out. Revealing enemies. Cover me. Grenade out. Sut? Come on! Revenge kill. Serves them right. Securing the zone. The situation has changed. The capture zone is moving. Enemies on the zone. Okay, that's enough lying. What? Take some. Take a deep breath. New mag. Capturing. The capture zone is changing location. Sut? Enemies on the zone. Flashbang out. Revealing enemies. Take a deep breath. The situation has changed. The capture zone is moving. Enemies on the zone. Protect the zone. We're on the zone. Capture zone is changing location. Sma. Aha, pam nes i na? Zone is in danger. Securing the zone. Sweep around. Fuck off. Capture zone contested. Shield out. The capture zone is moving. Condition. Clinical. Barrier up. Capture zone contested. What? We're on the zone. We're on the zone. Zone is in danger. The capture zone is changing location. 100% rwy'n dod. Pam dwi wastad 2 on 1? Cuidado, an enemy spy is skulking around in their condor zone. Enemies on the zone. The situation has changed. The capture zone is moving. Securing the zone. Contact. Enemies on the zone. Fucking hell. Ultra is charged. Capture zone is changing location. Capturing. Enemies on the zone. Revealing enemies! I'm swapping mags! Cover me! Condition! Critical! Health. Dim health. The situation has changed. The capture zone is moving. Securing the zone. Basta, mambo! Wastad rhywun sydd yn lle dwi. Capture zone contested. Zone is in danger. We're on the zone. What goes around comes around. O, na. The capture zone is changing location. Running out of time to turn this around, compay. Whoa, close win. I'll take that. I'll take a close win. I'm not above a close win. Hey Emrys, are you above a close win? Na dw. Win's a win. Win's a win. Know what I mean? Look at game mode yna. Dwi ang. Na fel yna. Muzzle. Ti'n mynd muzzle i'n mwy? Zo. Matt Zo. Let's kill some animals at the National Asia Zoo. Let's go. Ow. Escort. We're smuggling a package. Baby formula for guerrilla orphans, okay? Just see it through. Get the package to the delivery zone. Crush any resistance. They're amateur hour compared to us. Ugh! Going in. Phantoms don't get frustrated. We get even. I'll take it. I'll take that. Loadout changed. Package is losing ground. Oh my god, Emrys! Geisio na. 100% eisiau na. 100% eisiau na. Escort the package to the delivery zone. New mag. Geisio chdi. Geisio chdi. Checkpoint close. Package to the checkpoint. Good push. Good push. What? Thank you. Good for our rep. Reloading. Target. That. New weapon. What? Loadout changed. Tit, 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 tit. Going in. Package nearing checkpoint. Ah, ni'n gwybod, o'n i'n gwybod sy'n gwybod fi. Ie, the kills i gyd. Fuck tîm fi. Package is retreating. Loadout changed. Round ending soon. No. Going in. Cleared another checkpoint. New mag. Grenade out. Push just push. Doing it, do it. Oh my god, seriously fyna? Enemy echelon is tracking with sonar goggles. Sonar goggles. Going in. Delivery zone is closed. That's our exit. Push. Five, four, three, two, one. Shoot. I need Yeah. If the enemy passes our progress point, they win. So don't let them. Yeah. The enemy is creeping up on the checkpoint. Uh-oh. Enemy cleared another checkpoint. Llosgi ma. Llosgi. Oh, fucking ffenast fi'n rhagor, mae llosgi. Beth? The enemy can't push their package if they're dead. It's guerrilla logic. Bad guys are almost at our progress point. Regroup. Fuck! Oh, maybe we'll do the revolution tomorrow, eh? Ah. Base. Oh, the bad. Oh. Ooh. Yeah, no doubts. Best assault rifle. Syth i fewn. Melts down. Stop that package. Stop that package. Escort. So the enemy thinks they can sneak a package past us. That's cute. Stop the enemy from pushing the package. Show them what real resistance looks like. Shit. Maybe newid. Faction. So boy. I'm in bad shape! Grenade out! Okay, that happened. Now dust yourself off and go burn those germs. Enemy team almost to the checkpoint. Oh, allai ti boi mynd in. What? What the fuck? Pan di tân fi yma lladd pobol? Fuck! Siwn hwn di gwngor a. Nothing cleans like burning. Wow. Scavi cael fucking kill. Go stand in the way of the bad guy's package delivery scheme. Look out the trash. Grenade out! Coming up on the checkpoint. Right back at 'em. Pass. Nothing cleans like burning. Changing mags. Pass. Help! I'm dying here. The package is in reverse. 100% dwi'n dod 100% dwi'n dod. Reloading! Pob yn mynd i sefyll o flaen fi! A deep breath. Reloading! Revealing enemy. Frag out! Nothing cleans like burning. Fuck. See you! But, Grenade out! Opposing forces secured another checkpoint. Barrier deployed. Reloading! Iawn, so. Revenge. Gotta do it. New mag. Barrier deployed. Reloading! Fuck off! Swapping mags! Cover me! Cancelled. Opening a can of Helas. Package is retreating. Bloody hell. You're almost at the finish line. Oh my god. Na! Cinco, cuatro, tres, dos, uno. Oh, just about. Go on the attack. Onward with the package. Copy. On it. One hell of a slide. Come on, lads, we've got this! Y sniper yna, mae'n mynd i lladd fi straight away. Mission update. Hostiles fell short of delivery. We just need to pass their progress point. Changing mag. Wrth gwrs, mae yna rhywun. Set the props. Sut nes i'm lladd o? Come on. Be dwi'n licio neud yn objective-based shooters ydy'r objective. Be mae lot o bobl ddim yn licio neud, Going di in. ddim hynna. Sut nes ti gael fi? Eyes on the prize. Oh shit. Da ni angen. Package near checkpoint. Good push. Changing mag! I'm dying here. F off! Phantoms don't get frustrated. We get even. Blitzing now! Escort the package to the delivery zone. Dwi yn! Sydd y bell yn! Push, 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 push. Blitzing now! Package nearing checkpoint. Cleared another checkpoint. I'll take that. I'll take that. So holl bobl yn ddim yn neud. Scanning for hostiles! Shit. Oh no! Spitzenrang. I need New armament acquired. Reloading! Blitzing now! Just push. Just a little push. Fuck off. Package is losing ground. Ges i'r jump yna fo. Sut oedd o'n dal yn lladd fi? Blitzing now! Just push, just push, just push, just push. Just gael ar y step. Nothing cleans like burning. retreating. Enemy spires are locked into position. Nes i hynna! Ei, iawn. Ia, gêm newydd gan Ubisoft. Sorry, just gael. Going in. Come on. Come on, go on, go on, go on, go on, go on, go on. Mission objective. Keep me alive! Ia. X-Defiant yna fo. Mae wedi cael private betas ers y blwyddyn. Of course we won. Arena shooter. Ond efo fatha COD hefyd. A mae'n defnyddio... Ti'n mynd i ddangos i chdi. Mae'n ddangos i chdi, dydy. Dydy, cos ti di gofyn na ddangos i chdi. Let's not look at that. So. XDI. Arena based shooter. Sy'n based ar different Ubisoft franchises. Which is pretty cool. Free to play. Yn free to play. Yn free to play. Just so you know. Just so you know. Oh my god! And free to play. So you know. So. Gynna chdi factions yma, ia. So, gynna chdi cleaners sy'n dod o'r Tom Clancy's The Division. Phantoms o Ghost Recon Phantoms. Libertad o Far Cry 6, apparently. Splinter Cell, Echelon, a Watch Dogs. Dwi heb di unlock hynna. So. So hyn i gyd efo gwahanol abilities. Oh, okay. Hwna yn Incendiary ammo inflicts extra burn damage. Okay. Nes i chwarae fel Owain yn chwarae ddoe, ac o'n i'n surprisingly shocked faint nes i'n joio fo. Dwi wedi passive hwn. So, yeah. Loadout change. Secure all the capture zones. Capture zone contested. We're taking zone A. The enemy is attacking zone B. Ah! Dwi wedi gwneud loadout i Amigos capturing zone C. AK-47 fi. Loadout changed. Just i fi cael pwynt allan, dwi wedi gwario £0 ar y gêm yma. The enemy is taking zone A. Dwi heb di cael y Battle Pass. We're taking zone B. Capture zone contested. Lot o bullshit fel yna, de. Dwi ddim yn meddwl bod o rhywbeth fyddai'n sticio efo. Ond, mae o'n very polished. Okay. Fuck off! Reloading! Capture zone contested. What? We're taking zone A. Mae'n lot o hynna, de. Mae'r gun attachment yn ei ffwc wahaniaeth, a dwi'n meddwl eithon ni ddim yn flin. In the long run. Amigos capturing zone C. A Mae'r maps bach yn crap. Zone's ours now. We've taken all the zones. Feel free to celebrate. The enemy is attacking zone B. The enemy is taking zone A. Revealing enemies! That'll come in handy. Capture zone contested. Zone compromised. We're taking zone B. Frag out! We're claiming A. Bad guys on zone C. Zone contested. Droid sticky! Amigos taking B. Smell that breeze! Take a deep breath. Capture zone is ours now. Lot o hynna. Lot o pobl yn saethu yn cefn chdi. Liberate all zones from enemy occupation. Mae hynna'n mwy, mae hynna'n mwy neud efo'r map yn byd arall i fi. We're losing zone A. Yndan? They're moving on B. We're taking C. Can anyone provide We're moving on B. condition? Zone contested. Changing mag! Ah! Oh, see Oh my god! Guys skulking around with their guns. Dach chi'n gwybod y... Be, chdi'm eisiau gweld gwyneb fi yn frustrated. Oh, Dale UK Twitch. Embarrassing. Who's coming to kill me? Zone's ours now. Bad guys on Zone C. Ho-ho! Ultras ready. Zone A is under attack. Zone contested. Also in ready. Amigos taking B. We're taking C. They're moving on B. They got all the zones. That's not great. Guerrillas fight to the end! Changing mag! Mag out! Reloading! Oh shit. Our guerrillas are on A. This one's almost over, except for the name calling and finger pointing. Zone contested. The enemy holds all the zones. Liberate them. Friendly's capturing C. Zone's ours now. Team's taking A. No! A's going adios. Grabbing B. We're losing C. Don't quite worry find it with the card there. It's not whether you win or lose, compay. Although you did lose. Dreo UK Switch Twitch. Dreo UK Twitch. Don't streamio wan. Offline, li. Offline. Creating match. Today's stream is brought to you by Hive Honey Spirit. Batch 1, bottle 187. It's very nice, very nice. With as that juicy and refreshing apple juice. Oh shit, Very nice, very nice. Very nice. Scott. Ti ar y rattler? Be di rattler? Escort. Put a stop to the enemy's little smuggling operation. Cornish cider? What? Oh, shit. Oh, ti tabio allan, do. Woo! I will die. Do whatever it takes to keep the enemy from escorting their package to the delivery zone. God. Ti'n apple cider guy. Be di barn chdi ar Camo. Strongbow? Gathering intel. Grenade out. Engaging. Oh my gosh, dych chi fel ma'n barod? Let me in, let me in. They're almost to the checkpoint. Yndi. The enemy passed the checkpoint. Set up your sabotage. Fucking yn barod! Strong no, what? Be am asphalt? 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 Be di'r un... Asifal? Be am hwnna? O, da ni wedi colli nhw'n barod. No way oedd y boi yn blind i sythu. Yndi mae o. Pam? Cos mae'n legend. Oh, summer, summer guy, summer cider guy ti. I respect it. I respect the hustle. Oh my god, that's it. Sweet. Be ydi barn chdi ar Old Rose? Old Rosie cider. Wyt ti'n fan o Old Rosie cider? Sut nes di marw fan'na? Hacking. Old Rosie. Enemy cleared another checkpoint. Is revenge. Dwi'n gael Old Rosie. Don't let the enemy push the Oedd o'n tafarn yn Aberystwyth am blynyddoedd, a wedyn nath... Wetherspoons dechrau... Dechrau gwerthu wedyn. enemy spy activated sonar goggles. The enemy's almost to the delivery zone. I don't do summer fruits. I do not F with summer fruits there. Go on the attack. Onward with the package. Backing you up. Recording summer fruits. Na. Basically, fi. So weird though, because I'm all about the Ribena there. Dark Fruits guy. Old Mout guy. What? They made it to the delivery zone last time. Bitch! Sanitize. Make floaty parts for the bad guys, genius. Nes i ddim kill myself. Deploying sticky. Got that napalm you requested. Lilies, what the hell? Be di'r holl seidars yma? Woo! Dwi'n mynd o'r yma. Dwi'n rhoi di cael y rattler yma. Sut nes di marw? Dwi wedi gweld o'r werth yn lle yma. Dwi'n meddwl dwi'n cael hwnna lawr yn Gogledd Cymru. Dyn ni'n reit limited beth ni'n cael fyny fyma. Requested. Mewn Tesco ar air Wetherspoons. What? Keep that package moving. Delivery zone a bust. Woo. Hit the gas, pal. Time's almost up. Past the checkpoint. Keep it moving. Five, four, three, two, one. No! You blew it, pal. Da di colli. Da di colli. Dwi'n lyfio Stream Deck fi. Dwi'n newid pwysio un bwtwm o fanna de. A mae o di neud na gyd. Should we... Am I over 18? Yes. Be ydy Rattler? Rattler? Be di Rattler 0%? Just apple juice dyna. A hwnna edrych yn scum, ie. That's scum. So be dwi'n joio am... So be dwi'n joio am Rattler Peach Cornish Siding? So, so be dwi'n joio am y peach ma? Amlwg na apple di hwnna. Mae'n dechrau efo... Ti'n bod mae'n atgoffa fi, yr packaging, de? Ond lle yn Cairns yn gwerthu fruit cider, oedd yn awful. Mae'r packaging yn awful. That's the drink of champions. Ond ie, mae hwnna'n... O, ti'n beth dwi'n rili isio heno? Beth, Emrys, beth ti isio ar bank holiday me chdi? O, dwi isio refreshing bottle o peach cider sy'n 3.4%, please. So pan ti'n cael ta, wyt ti jyst yn cael hwnna? Mae hwnna'n ofnadwy packaging. Packaging wise, zero. Mae hwn edrych fel cwmni yma ddo yn... So be di thing, be di thing Rattlers? Be di... Wyt ti efo Rattler car window sticker eto? Ti wedi cael hwnna o blaen? Cael chdi dwi'n hwnna? Hwnna sgynna chdi? What? Be di hwn? Di game i dal yn chwarae, yndyn di? Ei, ddechrau. Ydan linell Dark Cost wedi llongyfarch efo un bits. Chi'r un anfon un fite PLS. Owain, dwi'n cael pi sydyn. Dwi'n mynd i chwarae hwn am chydig a dwi'n mynd i gael pi. Byddai nôl yn eiliad. Cael pi pi. Oh my god! Ydan linell Dark Cost wedi llongyfarch efo un bits. Jest eisisau clywed y text ti siarad dweud pi pi wi wi pi pi wi wi. Capture what comes out of the spout. Alcohol has a lower boiling point than water, so alcohol comes off first. So if you follow the process, the alcohol vapor goes up Oh. the swan neck, across into the worm, Hello. which is basically our condenser. Dwi'n Sorry, newid. dwi'n childish. O'n i'n gwybod. O'n i'n... Sbio rat... Iawn, oce, no. Nôl i'r gameplay. O, o, gael fi roi fy Discord fi. mic arall arno. Cael, cael y crispy mic am y stream nid y Dyma... crappy. Ti fod i ddod fyny ar y top o fyna. O, oh, mae'r stream wedi mynd. Na, na, fi, fi sydd wedi newid y uh, scene. Siwr na hwn di'r... Dwi'n iwsio'r thing na... Um, o ie, mae fel y... Uh, uh, stream... Discord Stream Kit Overlay. Dwi'n iwsio hwnna. Oh. Ond dwi byth yn cofio pa voice... Pan dwi'n voice switches, dwi byth yn cofio pa server... Oh, generally. Newid hwnna hwnna, de. Ah, ni mewn y crew yn chwarae. Yndi, dwi am newid yn ôl i hwnna. Nice. Fel de. Dwi dal yma. Dal yma. Na fo. So mae o'n dweud bod sy'n siarad top. Oh, nice. Iawn. Dwi wedi bod yn chwarae, dwi wedi bod yn chwarae hwn ystod y dydd heddiw. Yeah. Dwi wedi gwneud custom loadout. Oh. Efo AK-47. Yeah. Efo insane accuracy. Nice. So... Ydy'r AK yn un da te i cael? Yndi, apparent, apparently yr ACR 6.8 sy'n fod i gael. Ond Ie. ti'n unlockio nhw efo challenges. So os ti'n mynd i Oh. main page a mynd i challenges, ella ella ti'n unlockio rei gan heb sylwi. O, oh, bydd fi'n cael So na i... edrychiad. Na, rwy'n just cael yr M4A1 ar AK. Oh, it's, yeah. 10 long shot kills di'r ACR. 10 long shot. Ie. Oh, okay. Mae a lot o sus sniper players wedi bod yn... Sut wyt ti'n gweld yr... Dwi'n gyrru unwaith. Yeah, yeah, rwy'n mewn y party. Oh, challenges. Ydy hwnna base challenge? Yeah, base ydyn chdi weapons device faction characters. Oh, nice. A pa un oedd y gun da? Sorry. ACR apparently, os ti'n cael... Nice. Os ti'n Oh. cael yr attachment iawn. Ie. Cos gofio horrendous horizontal. Ie. 2 allan o 10. Yeah. Mae AK yn iawn, dwi wedi level AK fi fyny. Ie. So, AK dwi am sticio fe am chydig, ond dwi eisiau unlockio SMGs. So I think that's the Nice. way, I think that's the way forward. Syth i fewn. Dwi'n bwysio fyd. Dwi heddiw yn bwysio ar yr Honey Spirit. Honey Spirit? Honey Spirit, de. Ooh. A delicate floral spirit distilled from blossom honey, iawn. You say, oh, is it like honey, honey whiskey? I think, no! No! It's honey spirit iddo fo. Say, okay. So eisiau hwn mewn distillery festival. O'n i'n cael mewn cor. Yeah. Mae'n really nice. Beth ydy, dwi lawr yn hynna wan. A mae'n really nice efo apple juice. Oh. Ond plan fi i'r dyfodol ydy cael whisky sydd ddim yn peaty, cael hwnna, mel ag apple juice, a ddylai fod yr un iawn, de. So, oedd o'n really drud, oedd. Just batch, Swnio'n neis. batch of 300, oedd o'n dweud oedd o'n werthu fi. Mae yna mwy na maps nath ni chwarae ddoe fyd. Ie. Dwi'n chwarae dipyn o maps. O, oh, rwy'n mynd i ymuno ti gan fyd. Mae gen i Kraken. Kraken! Kraken Black Spice. Ti'n meddwl Rattler cider oedd dydyn Na. The most cheap looking cider on the market. Mae'r ma branding Mae'n yn, edrych yn yn- insane. Ein mynd i i'r website, Heelys, ond mae bob dim arall edrych mor posh. Uno. The zones. Topple the enemy. Viva la revolución. Dominate him. Amigos capturing Zone C. Oops. Dwi'n iwsio hogan Far Cry. Cos mae health, mae'r health thing dwi'n licio yn. Dwi'n gael, dwi'n cael, dwi'n cadw pobl yn fyw mwy efo'r health thing hi, na'r shield. Bruh. Be efo efo sniper shot yna? O, mae sniper, dwi'n meddwl mae sniper yn... I don't know, bloody console players. Dwi'n meddwl bod nhw yn, de. I think the dirty console... O, oh, diolch yn fawr iawn. Os, diolch yn fawr, Dydzi. Dydw i wedi Dwi'n llongyfarch awful efo am un bits. dod allan o, Sena. dod o scene i gameplay. Fyw, scene fi. So mae Dunting yn atgoffa fi bod o. Channel Redemption. Ie. Yeah. Booby streamer dwi go iawn, Dunsey. Hynna pan mae gwyneb fi'n full screen. Efo bach o gameplay. Booby streamer dwi. dwi. Ond hoffi. Reid, reid y goods i'r fans, de. So be, no word... Be? Mae TDK, like, lladd, like, nhw lladd fi'n mor ara, mor, like, gyflym. Yndi. A, like, rhaid angen, like, mag dump nhw i lladd. Ma... O, oh, ma' 'na sniper, ma' 'na hacker yma. Nath y boi jyst cael fi. That's it, dwi a Morgan wedi bod yn siarad am ages am hot tub, hot tub stream. Dwi eisiau neud o fo'n llyn Cymreig. Hynna, dwi rili eisiau neud o. Dwi eisiau neud o fo'n llyn. Tha, Llyn Tywerin. Llyn Tywerin hot tub stream. Dyna ddim yn distasteful o gwbl. Dwi'n hogan sy'n neud health, ie. Be dwi'n licio neud ydi, just dropio... Dwi'n iwsio'r thing na lle mae dwi'n neud health i pob. A dwi eisiau licio dropio hwnna'n canol. So beth ti'n cael 50-50 battles na. Ie. Yeah. Mae'n sense. What? Be ti dwi'n ar y self-heal wyt ti? Na, llall, dwi'n isio. O. Rhaid sy'n rhaid ar llawr, ie. So, pan dwi'n mynd i capture point, dwi eisiau taflu y lawr yna, a ti'n cael fatha shilos XP. Nice. Capture... How many push to talk fi'n like spammed? My god. So'n ffordd, so ffordd i weld ystod gêm, na, guys. Pan mae lobby'n cael ei creu, ti'n gallu gweld pwy sy'n console player, pwy sy'n controller player a ddim. Ie. Yeah. Dwi'n convinced mae sniper players gyd yn control. Maen nhw'n cael... Probably. Mae y ffaith nhw'n cael headshots or like... Yeah. Just like... A ping, ping headshots, de. Yeah. A dwi'n fel, dwi'n eisiau fatha, dwi'n dwi competent FPS player. I've done my time. Got my skills. A dwi'n, so, dwi'n stryglo. Da angen B, da angen cael B rwan. Oh, so dwi'n play... Oh! No, the... Webcam fi di rhewi. No! They're moving on B. We're losing. This is your cue to start. O, dwi'n ôl. Professional stream yma, mogia. We're losing zone A. Ie, da ni wedi colli'r rownd yma, de. Dal, dwi'm hwn... Trying to take C. Dau. Allies on B. Sut mae'n wastad dau person? Liberate all zones from enemy occupation. Mae yna lot o pobl yn sweepio rownd y maps i ta fatha saethu chdi o'r cefn. A dyna gynna, mae rhan mwy o kills mae pobl yn erbyn fi yn shot in the back, e. Yeah. What? Dwi dal yn di penderfynu os dwi'n licio'r maps neu ddim. Dwi'n gwybod os di'r maps rhy brysur. Neu ddim, dwi'n gwybod eto. Ah! Shirley Lee. 65 kills ges i. What? Thumb. O, ti, ti efo'r met, meta faction. Ydw fi? Iawn. Hwn fydd y tro dwytha i fi yfed hwn, man. So, Honey Spirit, Hive. Boi'n rili neis chwarae teg, si siarad efo fo. So dwi'n mynd i... Dwi wedi rhedeg allan... Dwi wedi rhedeg allan o... Na, sgwir ôl. Dwi wedi rhedeg allan o Apple. Dwi wedi sbio ar y Battle Pass ar game in. Do, dwi ddim yn prynu fo. Dwi ddim yn prynu fo. Faint ydi e? Sa'n byd yna dwi'n rili isio. A Na. yr unig peth, yr unig peth ti'n rili isio hwnnw ydy'r XP boosts. Na, hyn i gyd yn controllers, de. Hyn i gyd yn mouse a keyboards, de. Which I don't trust. Mwy dwi'n sbio ar y flatter side yma. Mae 20 litre box am 70 quid. Ugh. No, werth o. Right, pryd wyt ti'n siarad am Old Rosie? Yeah. I swear dwi wedi cael hwnna o'r blaen. Do. Os, os ti... Ei, as a Aber lad, do. Oedd o yn Ship and Castle yn Big like, blynyddoedd. barrel jug? Ia. Yeah, Yn it- awful. Oedd o wastad yn Iceland, oedd o, de. Ond, lle dwi'n cofio di, dwi'n gwybod dwi'n bach mwy ifanc na chdi, a lot. Hen Ship, Ship and Castle cyn o'n cael ei ail wneud, it was, hwnna oedd, that 7.5%, £2.50 pint. A dyn nath Wetherspoons cymryd o dyn. Mazura. Got that napalm you requested. Yeah, Weston's Old Rosie, 2 litre roedd hi'n cael. A'r unig llun rwy'n cael o fe, o screenshot o Snapchat, a mae'r caption dwi wedi rhoi yw, "This is absolutely effing grim." Ie. Oedd o'n... Oedd o'n... Bit of first choice, de. Yeah, rwy'n Tactical cofio choice. Bron i fel oherwydd fe'n rhad. Cofio cael yn Iceland am ages. Roedd fe'n y pre-drink yn nos yma. Shipper Castle di Goat's Pub, ie. Yeah. Ah, Shipper Cytuno. Castle yn Ie. Yeah. amazing. Rwy'n nhw'n cael, Oh, beth butty bach? Rwy'n nhw'n arfer cael butty bach ar tap. O ie, a... Mae'n rhywbeth arall lan, sy'n really hard. Hwna dwi'n gael yna. HPA. Oh. HPA. O weird though, cos fatha, dwi'n cofio'r hen Chipper Castle, cyn cael ail wneud. A dwi'n lyfio'r ddau. Which is anamal hynna'n digwydd. Pan mae fatha, fel arfer, pan mae pub yn newid, it's either for the better or for the worse. Ah, A yeah. Chipper Castle, Platters, ie. Ie. Na, lyfio Ship Castle. Os ti'n cael, os ti'n cael bwr yna, mae'n clas. Damn. What? Rwy'n meddwl oedd nhw arfer cael fel un foel hefyd. Oedd? Dwi'n gwybod os oedd nhw'n fel un foel, de. Na, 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 Coops. Oedd Coops al cael fel foel. Ie, yeah, Coops oedd fel un foel. Celtic Gold o'n i'n cael fyna. So rei pobl yn cael Double Dragon. Oh! Ie, yeah, fi'n arfer hoffi Double Dragon. O'n i all about the Celtic Gold, e. Cael fo'n pitcher ar ystod rygbi, felly. Ie. Yeah. Mae'n pitcher. Ie. Yeah. Pitch oedd a 5 pence. Pitcher o cool, hwnna'n. Rhywbeth. Chawn ni cael Night Out yn chwarae yn Aber un noson, so fo'n diddorol. Faint o wahanol di Night Out chdi a fi yn Aber. Na, dim ers 2017. Dwi'n dwi dwi hen, dydsi. Dwi'n... Yeah, dwi'n dwi really hen. As in, nath fanna newid yn 2010. Dwi, 2010, de fi. Oh, shit. 2019. Yeah. Oedd 2010? Ie, 2010 oedd o? Nath o newid, ie, dwi'n meddwl. Ond ie, Yoko's yn bloody tapas bar nawr. What? Hey, yeah. Dwi'n cofio bod Yoko's yn slip club. Tapas bar nawr. Mae fe'n newid, like, 2020, dwi'n meddwl. So, P... Harley's ddim really cyfri ydi e. Be? Mae Harley, mae... Cairns di newid de, dipyn de. Cairns? Cairns di newid. Ie, yeah, rhaid fi byth mynd i Cairns. Mynd i Cairns? Wel, o'ch chi wastad yn cael, o'n i wastad yn cael House Spirit rhad e. Mil o'n i licio. O, o'n i'n byw dros nesau mil am blwyddyn, so... Nice. Mae fanna di cael hollol refresh. Dwi'n licio fanna wan. O'n i'n Aber Uni 20... Ah! O'n i yna o 2007 tan 2000 and... Nes i pedwar... O, allan ni yna ar un amser... Ie, 2007 tan 2010, nes i gymryd blwyddyn allan dod yn ôl yn flwyddyn. 4 years, 2010, so... Ie, 2012. 15 to 19 oedd fi. Ie, ni hen di mynd. No! Oh, rwy'n defnyddio'r bloody SMG preset. Na, rwy'n eisiau defnyddio AK. Oh my god, rwy'n dewis y... Dwi'n No, defnyddio'r gun wasted, anghywir. wasted XP. I know. Nightmare. Ah! Well, ships come in at sea, the spoon... Oh, shit! Oh! Na! Gwastraffu fy Ultra. Ultimate. Rhaid i wneud... Rhaid i wneud... Rhaid i wneud yn chwarae sanctioned Aber tier list. Proper pub crawl, yeah. Yeah, oh, yeah, ni angen gwneud tier list. Mae yna wefan i gwneud tier list. Oes. Ie, ti... Oedd... Bai ddim yn bodoli per chdi na lle nag oedd. Oedd be? The Bay. The Bay? Ie. Yeah. Ble oedd hwnna? Ar ffrynt. So, lle mae'r fatha caffi na ar y, ar y ffrynt o'n y môr. Oedd na tŷ fan'na. Pisgwl yn The Bay. Gwrdd agor ta 4 gloch bore. O chdi ddim yn mynd i fan'na neu angel. Oh. Na, ddim siŵr ble mae hwnna. Heb clywed am fe. Be, oedd fe'n ar y seafront, ie? Yeah? Oedd. Nath ni rwy'n i noise complaint, dwi'n meddwl. Fel Brains ddim eisiau cwffio fo. Cos pub Brains oedd o. Ah. Unig pub rwyf fi'n gwy... Wel, rwyf na cwpl, ond unig un rwyf fi'n mynd i oedd y Glengower. Ah, ie. Yeah. Ar y seafront, anyway. Ie. Yeah. Wrong man. Ah! Ta pa pub o'n i byth yn mynd i, oedd yr un dros ffordd i... Dros yr un dros ffordd i Wetherspoons. Oh, Dim... Dim cam... Cam? Na. Na, dim Cambrian, y llall. Bydd ar, oh, ar y toiad. So, dwi'n sôn am? Ie, yeah, roedd hwnna'n... Roedd neb really mynd fyna pryd roedd... That was very much a local. Ie, yeah, roedd hwnna'n quite local rough. Yeah. Ar, ar pub wrth ymyl y spar bach hefyd, dros, dros y lôn i spar bach. Hwnna'n un arall. No! Mae Melee yn, like, just busted ar gaming. Be? Mae ddim yn gweithio. Mae Melee ddim yn gweithio. Na. Dwi'n shocked ti'n dal yn trio fo. Ie. Yeah. Ddim siŵr pam. O, dwi dal o fucking... Trin K, 11 yn dilyn ac yn rhan o'r gyfle. Ei, diolch yn fawr am y follow. Pwy nath follow fi? Maen nhw'n dilyn am y face. 10k, ie, yeah, facecam. 10k 11, diolch yn fawr am y follow. Ow! Am high ultra... Be dyn nhw gema? Be dyn nhw gema? X-Defiant. X-Defiant. Are you... My days. Rwy'n mynd i'r zone newydd. Never mind. O na, nhw'n mynd i paso ni. No! Oh my god, dim ond sbio hwnna! Beth sy'n mynd ymlaen? What? Beth oedd hwnna? Roedd pobl, like, roedd pawb ar tîm ni'n just like freeze o. Beth oedd hwnna? O, game Maen nhw gyd, like- drosodd. Like, stopio. Ai, ai, ai. Ha! Pam ydi'r push to talk fi just like arno? Yndi? Dy ddim. Ydy e? Ti ddim yn Oh, mynd i rwy'n wan. like... Be? GG, guys. Oedd o ddim. Ie, just- Nes ti neud o wan? O, gyda oedd o fyny. Hello? Na, Hello? ti'n mynd o fyny. Hello, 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 hello. Okay, mae ddim yn gweithio. Dwi'n meddwl defaultio party mod dyd. Ti'n dod yn ôl. Mae'n issues. Di crossplay voice yn technically gweithio, dwi'n meddwl. Yeah. Na, roedd fi'n dweud roedd fi'n siarad am ryw reswm. Dwi'n meddwl fi, de. Weird. Beth yn o'r pub na dwi'n sôn am? Parry nawr, ble oedd e? Ystwyth. Lawr Yr lôn un, o... yr un local. Na, yr un... Dos o cwps am lawr. Ti'n gweld lle mae'r lôn troi i'r chwith? Cooper Arms. Os nesaf i'r retro gaming shop. A boys Coops? Dos lawr o Coops, a wedyn mae'n Spar... Ti'n gweld lle mae Spartacus? Cyrra lawr o Coops am y dref, yeah. Yeah. Oh, y Spar, like ar corner. Yeah. Yeah. Dos ffordd fan mae pub ar gongol fan'na, does? Dos ffordd i'r game mark, so the gaming store. Ble oedd y gaming store? There, really. Be, ar y cornel? Ti am mynd, o ia, wan. Dwi'n gyrru i chdi. Well, Harry's lawr y hel, ac Scholars Na, cyn. lawr y... Sbio fan'na. Scholars? Be fe? Na. Mae hwnna'n, like, Sbio fan'na. opposite Premier. Wedi cael wan, a dim air yna dwi'n cofio. Oh, wait! Hwnna. Yeah, rwy'n cofio'r un wyt ti'n siarad am. Ie, yeah, ond neb yn mynd iddo fo. Yeah. Roedd fi'n mynd mewn fan'na, like, unwaith. A roedd fe'n, roedd, like, Wrong call. just pobl yn just edrych arno ni, so roedd ni'n gadael. Beth oedd yn cael ei galw? Vaults neu rhywbeth, oedd e? Vault, that's the one. Yeah, Vault, yeah, Vault. A wedyn... Ie, o'n Dilyn i'n y... mynd mewn fan'na damwain. O'n i'n edrych am Coopers, so, a o'n i'n mynd mewn fan'na am ryw reswm. A roedd, like, the locals yn just edrych arno ni, and I was like, Yeah. alright, bye. Just A dyn, parents. Vale Rheidiol. Hwnna ddyn arall. That's another good one. O, Vale Radial. Beth, na, roedd ddim ever fi'n mynd fan'na. Yeah, no, ni gwaith. That was very much a local. Yeah. O, oh, hwnna'n yr un opposite, Spoons. Yeah. Yeah. Only defense, damn, dwi di pick o'r blymyn Ie, yeah, dwi'n meddwl dwi wedi bigo yn rhan. un anghywir. Stop the enemy from pushing the package. Show them what real resistance Yeah. looks like. Change. Enemy dead. Defense. Defense. Sit! Ble fe'n dod o? What even is this game? Yr amount o pobl dwi'n methu gorffan off yn y gêm yma. A wedyn lladd fi yn insane. Ond maen nhw'n gallu Are you fatha annihilate mewn dim. I'm in bad shape. Changing mag. What was that? Past the checkpoint. Set up your sabotage. Mae pob amser person tu ôl ti. Like. Yndi, mae o, yndi. Ble bynnag ti'n mynd, mae'n Wedyn- person tu ôl ti. Os yna rhywbeth yn Pob ei fi tro. stopio chwarae gêm yma, hwnna fydd o. Yeah. Y person sy'n lladd chdi, ti'n cael gunfight efo rhywun, a mae'n rhywun tu ôl chdi'n lladd chdi. Yeah. No way! No way! Nath y person just snapio 90 degrees a just goffa fi off. Take a deep breath. Barrier up. New mag. Grenade out. If guerrilla warfare was easy, Dwi am trio sniper. Don't let the enemy push the package. Be dwi'n cael lot o gem hefyd, yn chwarae sniper gyda de. Ti'n ffeindio spots da, iawn. A wedyn mae gennych chdi teammates yn mynd wedyn. O, oh, dwi'n licio spot yna hefyd. A mae'n yeah. literally o flaen chdi. Condition. Critical. Enemy cleared another checkpoint. Ie, da hi'n colli hwn, ie. Oh my god! Sh A rhywun syth i fi o'r ochr. Class. Effing class. Sorry, pob un yn literally just like glued arno. Yeah. Like, I'm just like... Hyd yn oed, hyd yn oed os rwy'n, you know... Blymyn zigzag o'n nhw'n literally Yeah. lock on headshot. Throwing grenade. Barrier deployed. Eto, rwy'n syth i'r ochr. Who the fuck? Sut maen nhw'n ffin... Dwi'n teimlo fatha dwi'n methu beth rili really amlwg am y gem ma. Dwi'n meddwl, bydda fatha... Go on the attack. Be dwi'n disgwyl hwn de, ydy... Hyn ddo. Escorts de, just get that shield in there, a just chwarae fath American football. Dwi wedi tynnu muscle yn cefn fi, so dwi, bob dim dwi'n neud dwi'n fatha. Ouch. Ie, mae'n rili... Brifo. Ww, lle gweld, lle i weld, yn fama. Ych chi'n rwy'n sniper fi. Diolch yn fawr, Nancy. Diolch yn fawr. Ie, yeah, join y gwely. Hostiles reached the delivery zone last round. Now we need to beat their time. Ah! Rwy'n torri bob tro! Pe ti'n rysio efo'r shield yma, mae'n handi. Cos ti'n gwybod, mae'n cymryd ages yn sweepio. Efo. E? Pe ti efo shield, a ti'n rysio yr escort, mae'n handi de, cos mae'n cymryd amser i nhw sweepio rownd chdi. Yeah. You How? Sut mae'n... Sut dwi'n whiffo shots i fyna? Ddim yn hell. Going in. Phantoms don't get frustrated. What? We get even. Package is retreating. Are you... What? Rwy'n cael y shield fi lan ar o'n nhw'n safe i fi trwy'r shield. Hwnna'n, alright. Pan mae'n cymryd rownd cyfer fi lladd rwy'n, ond mae pobl yn gallu one-shotio fi ddo. Sy'n ffoc mae'n yn y sens? Aimbot i'r pen hwnna pam. Keep the package moving. Aimbot ar console, probably. Wel, cos AKs yn lladd fi. A tha... Fanna wan... Lladd rwy'n, a gyda rwy'n literally tu ôl fi'n lladd fi. Package is retreating. Sut y fe'n llafu fan'na? Rwy'n cael shield dan. Sut mae gymaint o pobl... Dwi'n mynd i cael backshot ar neb. Na. What? Dwi'n mor falch dwi'n fatha'n streamio hwn. Cos... Oh! Package is retreating. Be ni fod i wneud fan'na? Mission update. Time is running out. Mae'r minimap yn friggin' useless hefyd. Yndi. Like, ti, rwy fi'n unload o hanner mag mewn i fe, rwy fe'n lladd fi mewn like 3 shot. Ie. Dwi'n cael lot o hynna. Oh. Rwy ddim eisiau chwarae yn dyma. Wrong outcome. Crushing loss. Mae yna rhywbeth ddim yn iawn, does? Yeah. Yeah, no kill cam equals aimbot everywhere. Well, yeah. Mae'n free game. Be sy'n dweud yna? Forum post. Oh, yeah, it's a well-known. I highly recommend any console player to turn off cosplay. So mae'n rei, ta, ti'n dod draws un neu ddau player mewn lobby, a maen nhw jyst dda, pingio chdi o bob man efo, efo sniper rifle. Oh, yeah. First patch does not tack does not tackle cheaters. Your game. Mae'n gwneud fi eisiau chwarae Rainbow Six Siege mae eto. Yeah. I'm accounting one cheater every two or three games, which is annoying. Yeah. Map newydd. Fast TTK only for the enemy team. One year ago. What? Rwy'n posted year ago. Oh, I've hwnna mewn like a beta name after. Hope this gets solved quickly. I empty clips on people that get killed in one to two bullets. Be oedd hwn? Be oedd y mission yma? I'm with you. Ah, dwi di, dwi di cloi lawr. So beth ddim efo cheaters. Domination. Rule number six. There's always another war, another cantina, another capture zone. Tres, dos. Fe dwi am quit hefyd. Amlwg mae'n cheat. Mae jyst yn... Gawn ni chwarae. Star Citizen. Just game of Star Citizen. Ne. Be? Sure. Is she, Oes gen man ti- is she managing the mission? Oed ti, ti'n gwneud mission a, a started? Do, atha ddim Impressive. casio. Yeah. Pa mission oedd e? Oh, courier. Nice. Should be quite... Yeah, 10 o'r gloch. O, Ie. dwi'n di bwtio fo fyny. Os ti eisiau joinio, croeso chdi joinio. Yeah, fi yn. O, oh, ar y loading screen yn cael y Drake Corsair, rwy really eisiau ship yna. Mae'n edrych mor ni. The hell? Oh, shit. That fucking... So the splash screen Star Citizen. Dwi di capture yeah. hwnna by mistake. Lle ar blinking game. Nice. Ie, yeah, yn reit siomedig efo'r hackers ac hwnnw. Ond amlwg yn reit llefydd, oedd just one-shotio chdi o'n lle. Yeah. In. Sut ydy ti ti wedi llwyth lan yn mor gyflym? North Wales... Internet. North Wales Internet. North Wales Internet. Mae gen i'r game hyn a friggin M2 card. SSD, yeah, SATA 3, mate. SATA 3, mate. It's all about the SATA 3. yeah, mae, mae rhy gyflym un fi. Mae'n Rhy mess lan y code. Mae'n methu, mae Yeah, methu mae gwybod. OS fi ar M2 fi have gen i 2 terabyte SATA Mae 3 gen i dau SSD. M2. Mae gen i un 1 terabyte, mae OS. A wedyn un 4 terabyte. Oh, mae gen i fi assortment of SSDs, SATA 3s. Nice. For games. OS fi, 100%. Yeah, but rwy'n fi'n cael dau SATA 3 ones. Rwy'n cael 120 ac 1 terabyte set of 3 drives. Ac un 2 terabyte hard drive. Sy'n slow. Ond, ie, yeah, rwy'n prynu un 4 terabyte M.2. A mae'n dal llwytho lan, mae'n dal just ar y Star Citizen, like, not full screen initial load thingy. My God. Yes, she. Sut ydyn ti wedi llwytho man Dwi'n mor dwi, gyflym? dwi yn y byd, mate. Dwi yn y byd. What the hell? Dwi'n literally'n cerdded rownd. Dwi'n gegin fi. Ie, yeah, rwy'n cael eich blymyn stream. Mae hwnna'r delay hefyd, 5 seconds, so. Like, T'be- rwy'n dal ar y Ti'n be, gyda not full fi ddigon screen amser. Ti'n be, gyda fi ddigon amser. Dwi'n cael am y coc, asti. Oh my God. Oh, sbio FPS ma. Come on, Star Citizen. Star Citizen's not responding. Great. You see over there, you can go there. O, bydd y NPC ma. Evelyn fi wedi, like, oh, yay, main menu Ah, loading. wedi boi yma. O, boi go iawn, di, so cool, di o. Whoa. Mae gynna fi, ti'n bod ni i'r convention aeroplanes a shit? Athyn ni prynu Ares, athyn ni i watch World of Spaceships, do. Oh, yeah. Nes i prynu het efo iawn. A dwi'n methu gwisgo'r het. Yeah. Oh, ti angen cymryd y helmet bant. Nes i? Oh. A dwi'n gael tynnu siwt fi hefyd. Na, just a het, rwy'n meddwl. The helmet. Na, dwi'n cael. Ta ydw ta ydw i'n gorau. Weird. Ie. Nes i pigo ketchup i fyny rola, dwi'n gweld lle. Join friend. Yes. Rwy'n dweud server full, ond nawr mae wedi dweud 99 allan o 100. Ti'n mynd i lyfio outfit fi. Hwn yn very sought after outfit. Oh, yeah. Yeah. Oh, wow. Mae'r lack o colour matching ar y helmet yn. Ie, yeah, ffeindio'r breichiau eisiau yn rhywle. Os o bob un o'r adeiladau yna'n active. Sa'r gêm yna literally methu copio nesaf. Dal mynd i fewn. Llwytho nawr. Mae'n ystantyn system. Dwi mewn. O, dwi'n newid gêm fi. Star Citizen. Bit of banter. Invite to party. Star. Oh, she declined the worker ta. She's pushing it wrong. Splades 9482. God, I hate having no money. Been there. Been there, mate. Fucking been there. Yay! Motor Dwi'n sal. Rwy'n fi marw tro diwethaf. Oh, da. Sgwch ddim outfit. Mae gen i outfits ond rhaid newid hyn. Na i cario chdi, paid o poeni. God, go away. Armor. Di o'n fflio ship yn hun efo chdi tro yma. I weld sy'n gallu neud bounty mission, goes di hynna'n. Nes i manage gallu hedfan tro dwytha. Ti wastad efo outfits cool, wyt, lle dwi'n edrych fatha fucking... Ie, yeah, hyn yn... Wel, y outfit hyn roedd hi'n prynu efo, like, arian go iawn. Faint oedd hwnna'n costio? £500? Na, roedd like, 5 punt neu rhywbeth. What? Roedd yn ar sale. O na, mae'n eitha, eitha nice. Roedd fi'n hoffi'r cape thing arno. Mae'r detail na fan. It's cool. Ie, yeah, mae'n ma lush. Ond, Ie. Yeah. Rwy'n mynd i cymryd i bant, though, oherwydd rwy ddim eisiau colli. E. What? Wait, we literally ddim yn cael... We literally ddim yn cael armor arall. So chi'n mynd generic armor ti'n cael bod ti'n marw? Mae gen i tri generic helmets, ond dim armor. Gen fi helmet spare, so gen i armor i chdi. Oce, mae gen i undersuit, so... O ie, undersuits dwi efo. Dwi'n prynu undersuits. Dwi'n hwnna bant. Roi yr un, like, newbie. Ie, yeah, hwnna dwi'n gwisgo. Yay! Dwi'n... Twins. Free fly ship is granted globally, beth yna? Ble mae'n dweud hwnna? Ar y chat. Oh, the free fly ship yw'r yr un ni'n cael... What's it called? Yr un gwyn. Efo'r ramp ar cefn. Ni, Avenger. Ie, yeah, hwn yn free. So pawb sy'n chwarae game like, yn, yn, yn free fly yn cael yr Avenger. I trio'r game. O'n i'n gorau talu amdano fo. I know. Awful. Real O, money. edrych ar hyn, gaf fi cymryd y... Edrych ar blymyn... Ah, yeah! Beth ti'n meddwl am hwnna? O, dwi fo, ie. Falston jumpsuit. Ti di colli, like, y guns ti ar y llaw. Do? Na ddo. Dim sgidiau ddo. Ie. Yeah. O, mae gen i sgidiau, mae gen i ddim trousers. Yay! O, mae gen i t-shirt, IAE t-shirt. Dwi'n mynd massive Avenger Invictus Blue and Gold livery. Hwna. Hwna'n paint job am yr, am yr Avenger. Os ti'n gwasgu F1. F1? Ie. Yeah. Os mae'r Avenger ti like, mewn y ship. Wedyn mynd i vehicles gwaelod dde. Ac wedyn select ship ar y top. Top dde. Locked. Wedyn dewis Avenger. Well, locked. Ah, dwi locked. OK, so ti angen... Nôl o. Ie, yeah, ti, well, ti angen nôl o i... Retrieve fo. Ond ddim retrieve fe, so mae'n in a storage yn y port. O, oh, iawn, oce. Okay. Dwi'n quite licio fo'n wyn. Ie. Yeah. Oce, okay. Dwi ddim yn gael. Good. O, oh, ni'n mynd allan double clicio yn automatically reid yn y lle iawn. Ah, o di? O, do, ta nes i ddeud. Oh, yeah. Nice. Iawn. I mean business. Ti'n helmet? Ie, yeah, bydd fi'n rhoi un arno. Mae'r, mae'r, Mae'n mynd i fynd i shop neu rhywbeth. What? Dwi ddim, dwi'n mynd i cymryd yr am y gyntaf lle rhaid ddwyn. Cash gyda fi. Na, rwy'n gall just gwisgo un o'na. Dwi'n dwi cyfri fatha helmet. Ie, yeah, mae'n helmet. Iawn. Lle ydych eisiau mynd? Gynta. Wyt ti eisiau mynd i prynu stwff? Yeah. Let's go. Midge. Mae'n y siop fan hyn. Ti eisiau fwy o choice dyn nhw? Ddim sure. O, oh, mae'n shirts. Microtech t-shirt. O, oh, edrych mae'r boi yma. O, boi yma cool. So shades y boi yna. Wyt ti efo multi-tool? O, oh, fi'n colli fy thing oedd fi. Si allan de, na Cws Dark ti angen prynu. Cos mae hwnna'n neud oh, thirst chdi. Mae'n neud thirst chdi a rhywbeth arall. Hello! Hello! Efo push to talk fi gweithio. Ah, beth push to talk fi? Hello! Hello! 1,000. Rwy'n mynd i lwto rhywun, os ni'n lladd rhywun. Ie. Rwy'n just mynd i like, lwto'r armor. Ed dwi'n mynd i Yn lle colli armor. Whee! Gynna fi pistol. Lle ni'n Mae'r train yma! No! Oh! Roedd hwnna'n lwcus. Wow! Rwy just wedi sylweddoli eich eyeshadow chi. Aye. Space, Nice. space eyeshadow fi, please. Hwnna'n eyeshadow neis. Mae ti'n dod space. Space eyeshadow. O, oh, dwi gallu troi arno VoIP. Ti'n fawr... Neu, neu FOIP. Ti'n fawr unibrow. What? Oed. Oh, God. Sbio stream fi, sbio fi yn chdi. Oh, na. Ydw i... Ydw i... Pam ni cael unibrow? Ti'n fawr unibrow? Oh, mate. Sy'n mynd wrong efo unibrows, ond... Mae'n a lot wrong with the unibrows. Head tracking, dyma ni. Faceware. Dwi'n Okay. okay. feet off. Oh. Oh. Oh shit. We're here. Sorry, fi mewn y settings menu. Hello! Beth am nawr? Ti'n gallu clywed fi nawr? Ynddo. Hello. Yeah, in game. Ydy e? Yndi, siw gweld yn game. Ti'n gallu clywed fi nawr? Ynddo. Hey, sick. Alright, nawr rhaid tri angen troi arno. Face over IP. Dwi'n cofio beth push to talk fi. Uh-oh. Ti'n cofio fi yn y pryd? Mae'r game fi wedi rhewi. No! Dwi wedi troi arno face over IP a mae'r fi'n rhewi. No! O na, pam oedd fi'n trio troi arno? Oedd hi mor agos! Dwi'n gweld chdi yn fama hwn. Don't leave me in here. Oh! Oh! Ti'n ôl? Mae webcam fi jyst wedi fflachio. Oce, okay, rwy'n nôl. Face over IP heb troi arno. Rwy'n mynd i trio troi arno, ddo. Rwy'n mynd i trio el. Face over IP. Pam dwi'n methu yfed? On. So yfed. Mae wedi rhewi eto. Oh. Server. Oh, yeah. Na, dim hwnna dwi. Come on, game, ti'n gallu gwneud e. Rhoi face over IP arno. Come on. Dwi'n Mae'r methu... mustache yna yn insane. Dwi'n methu yfed diod fi. Na? Na. Sorry. Sorry. Dwi'n dropio gynta. Oh. Drop. Drink. Yes! Okay, dyma ni. Face over IP and calibrated. Llgadach chdi. A dy fi'n gwneud, like, faces i ti? Na. O, oh, wel, yndi, gwyneb chdi'n symud. Ah! Hello! Mae'n edrych Enw yn... fi yw Owain! Mae'n edrych yn demonic. Oh my God, beth sydd yn gwneud llgadach? Agor llgadach chdi! Dweud croeso i'r stream yn chwarae. Gan i'w Siôn fatha. Croeso i'r stream yn chwarae. Na, mae hyn ddim yn stream yn chwarae. Mae hyn yn stream Emrys Hobo. Croeso i'r game. Llgadach, Ken! Dwi'n edrych ti'n pissed. Wait, I think I'm mynd nôl i'r VoIP thing. Ble mae'r calibrate button wedi mynd? Calibrate. O oh, ie, yeah, mae'n ma meddwl mae'r llygaid i ar gau ar y calibration. Why? Oh, oh! Dwi'n knocko'r monitor fi Ah, down. mae botol yna'n wag. Ah. Un swig geisio botol yna. Fucking... Drink. Wow. Mae like a weird, like a facial tracking thing. And like, rhoi points ar y gwyneb ti. Mae ceg! Mae'n edrych chdi ti'n cael stroke. Mae un ochr o'r ceg. Ydy. Gael fi anfon ti screenshot o'r thing. Hwna'n yw'r calibration thing. Os mae'n trio agor fy like, llygaid right agor. O, oh, dyna nhw, nhw'n agor nawr ar screen ti. Yeah. Mae'n meddwl mae fel y llygaid fi yn rhy ar gau fel normal. Mae'n rhoi un yn nhw. Ah! Oh my God. Hours o fun efo face tracking. Ydy ti just like surprised neu ydy'r camera ti ar y stream wedi rhewi? Emrys? Methu clywed ti os ti'n siarad. Rwy'n fi'n meddwl rwyt ti just like edrych ar y stream and like ar y game yn disgusted. Rwy'n methu clywed ti o gwbl os ti'n siarad. Methu clywed ti ar y stream either. Neu trwy Discord. Mae'n jyst mynd i gwneud gwynebau. Hello, ti'n gwybod fi fan? Hey, yeah, we got close enough. Microphone fi just yn weird. Oh my god, beth yna? Be? Live... Be di'n automatic yn agor yr live SDK na? Ond os ti'n gwasgu calibrate, mae'n dangos hwnna, ie. Yeah. This game, yeah. This blinking game. Dwi'n pycro fyny. Yeah. Mae'r unibrows too funny, eh? Yr unibrows. Rwy ddim yn gwybod roedd e'n bloody unibrow pryd roedd fi'n dewis e. After. Just edrych mor insane. Yo, let's get some spaceships. Yeah. Ydy'r Viper mynd i effio chdi fyny fan fan? Na. Dwi'n cael wisgo. Mae un peth arall hefo'r VoIP rwy'n hoffi, mae'n cael head tracking. So mae'n defnyddio'r webcam fel head tracking source, so pryd ti mewn y pilot seat, ti'n gallu just tilto'r pen ti i chwith a dde. Okay. I symud y camera rownd yn y cockpit. A rwy'n hoffi hwnna, hwnna'n gweithio'n really nice. Iawn, bydd y mission yn mynd o'n. O. O, ella dwi efo multi-tool i chdi yn... yn ship fi. Mewn i'ch ship? Nes i ffindio version gwahanol o multi-tool. Oh. O, oh, dwi'n gwybod disgwyl 1 minute 10 seconds. I think fynd yn ôl. Mae angen aros pedwar. Y screens yma sy'n gear story. Dwi'n licio, dwi'n rhaid gear storage fyny, ond dwi'n offline for maintenance i bod man. Dwi'n bod yn dilyn y boi yma, just fatha mynd i ship fo. So yna. Dyma mynd. Yeah. Boi ma, boi ma di cael agor elevator o. Dwi'n mynd helpu fo. I didn't just like symud mewn i'r drws. Uh-oh. Be? Mae'r ma, ma server yn mynd. O na! Na, dwi'n meddwl. Edrych arno fi, ble ydw fi i ti? Ti yn... O, ti ddim wedi diflannu. O, ti fan'na wan. O, Na, ma- rwy'n ma- rhedeg rownd. Dwi'n dod at y boi ma. Oh my god, dwi'n dwi wedi mewn o'r boi ma! Oh no! Squeeze y trwy y drws. Lle mae o, lle mae o, lle mae'n mynd? Lle mae'n mynd? Beth gynno fo? O, spaceship bach gynno fo. Dwi'n mynd i tyn fucking... Dwi'n mynd i tyn rhedeg ymlaen o. O, so'n ffordd i fi. Dwi'n gallu just agor o. O, dwi'n mynd access i ship fo. Ie, yeah, ti angen bod mewn party, rwy'n meddwl. Iawn, dwi'n di... Dwi'n Efo'r di... person i edrych. Dwi'n am smalio atho dwi'n mynd o ma. A gweld beth mae'n neud. Ie, yeah, just like aros rownd y cornel. Ah. Yes! My guts mynd i fi! Na! Dwi'n... Na, oce. Dwi'n mynd. Dwi'n mynd. Dwi'n mynd. Sut ti'n gallu... Be sy'n digwydd sy'n cael bounty fan o'n? Honestly, rwy ddim siŵr. A fysa fatha lle di saethu fi? Mae methu safe i ti fan hyn, oherwydd mae'n armistice, armistice zone. Na, ge, ond os... Swn i'n dwyn... Swn i'n dwyn hwnna? Oh. I'm sure. Fi'n meddwl, rwy ddim meddwl ti'n gallu dwyn e o, like, spaceport, ond os rwy fe'n glanio fe rhywle tu allan o'r armistice zone, efallai ti'n gallu, oh, sa'n, sa'n siŵr. Meddwl os mae'r engines bant ti'n methu. Oh, okay. Ah, ddyla fi wedi dwyn hwnna. Rwy'n really ddim siŵr. Ie, dwi hangar 2, wan. Dwi'n gallu rhaid... No, newid lliw o. Be da ni eitha contract? Oh, yeah, yeah, sorry, dwi heb edrych. Contracts. Ah, ddyle fi 'di... Ddyle fi 'di dwyn y ship na. Yeah. Overdrive Initiative Xenothreat Incursion. Waves of Xenothreat ships have been pushing into Stanton system attacking random civilians. Yeah, bounty hunter. As a reminder, the military has generously donated some old F-7A Hornets for CDF members who see this initiative through to the end. Oh, cool. Dyn spaceship fighting. Yeah. Mercenary. Wildlife control. Dim o 5k. Microtech Protection Services need a professional bring the number of Copians in the wild back to within acceptable parameters. The population is increasing too quickly, and culling some of the numbers will help ensure the situation doesn't spiral out of control. Dyn investigating missing clients. O ie, hwnna'n un o'n i'n trio gwneud tro diwetha. Nhw'n talu eitha da. Like, mae'n like a 34k un. Ydy ddewis. Paid just nod? Just go 34k. So look am mynd i rwle i gallu dwyn stwff. I ni Fi'n cael gallu dwyn stuff, cofio bod nhw'n like loads o pobl i saethu fyna. Ideal. Let's go. You had to be at saethu. Meddwl wedi rhannu fe? Yep. Does gen i dim armor arno. Hwnna'n... A i fewn efo pistol fi. Cael. Mae'n tyna, ta mae ship chdi'n barod. I'm siŵr yn edrych... Let's gweld. Ah, mae fyna. Yndi? Ie. Ship. Oh, rwy'n just mynd i... Just check un beth. Ship fi fod yn hangar 2. Nice. Ddyle fi wedi dwyn ship na. Equipped. For the lol, for the lols. Ydw fi'n cymryd fy Avenger neu fy Mustang? Chdi? Dwi'n mynd... Rwy heb defnyddio fy Ie, Mustang. ti beth yn iwsio Mustang. Wyt? Na. Dwi'n dweud, a fighter, defnyddio. fighter thing, dwi'n Ie. Mae'n un save. Dwi'n Avenger. Mae'r Avenger yn cael fwy firepower. Reit, o. na. Okay, so dwi'n... Mm. Sut dwi byth yn cofio beth oh! Oh! fucking key bindings fi? Rwy'n gallu agor like, a box thing ar y ship hyn nawr. Tybed os like, ti'n gallu like, cuddio mewn hwnna. What the hell? Hwnna'n cool. Okay, hwnna'n newydd. Gallu agor y box. Quest Key line- Oh, bindings. L, I, Alt, okay, no. Clear to launch. Let's go. Let's do some space flying. Na i cyfarfod chdi just cyn mynd ar y planed, ie. Oh, let's be honest, ti'n mynd i cyrraedd y cyn y fi, wyt? Oh my God. Shit, we stuck. O, mae fod... Mae o cael gear landing chdi lawr neu chdi'n slofach wan, di. Oedd ddim y thing o blaen ag oedd? Yeah, I remember hwnna. Oedd? Yeah. Oh, beth di recenter? Key bindings. Chaff yw J. Altitude 11,000, ie. Cyn quantum, ie. Ddim siŵr. Sut dwi'n saethu missiles fi? Hynna, ni'n struggle Angen gyda. newid i, like, missile mode. Methu, ddim siŵr sut i gwneud ar keyboard a mouse. V, dwi'n meddwl. O, V. Dwi'n meddwl. Oh! Oh, God. Mae'r ship hyn tipyn bach fwy gyflym na'r Avenger. Rhaid bant. A rwy'n mynd mewn i'r syth mewn i'r ceiling. Iawn, I'm on my way. I'm quantuming. Let's go. My trusty Avenger. The workhorse of space. Okay. Dwi di, on, dim oherwydd o'n i'n gwatchio fideo rhywun ar YouTube am best possible start. Ond oedd rhywun, tyd o fatha bobbing effect ti'n fflio. Yeah. Diolch gymryd bob un i off. So da ni'n fynd â pobl yn fama fydd? Yeah, bydd yna pobl yna. Ble ni'n mynd? Mike Tech Logistics Depot, S4LD13. Dwi bron yna. O, mae'n rhywun arall yma. Ydi Os ydy rhywun yn dod fyny yn gwyn? Mae'n just Ooh. ship, O, mae'n dipyn o'n nhw. yn like neutral. Neutral ship, dyna. Yeah. Mae'n tri nhw yma. Bydd nhw'n coch os nhw'n cael bounty neu crime star. Iawn. Mae'n tri nhw yma. Ydyn nhw'n AI ships? Ydyn nhw yn... Ddim siŵr. Probably pobl sydd wedi gwneud y mission a like marw. Oh, rwy'n fi'n cael enemy. Na. Never mind. Ydy chances allai lootio stwff sy ar y ship? Mae'n dywyll. Iddo, mae'n troi'n ola fi. Oh shit, fi 'di ffwcin fyny. Ffwcin fyny. Os di'r gwynt cryfion, gadael y engines on, ie? Yeah? Sorry, the engines off. Beth yn cofio? Yeah, roedd hwnna beth oedd yn arfer bod. Be, off. Yeah. O, dwi'n di busnesu ar yr ship yma gos am ddod handi nhw. Sa chi'm gwn yn byd nag oes? Mae gen i pistol. O, iawn, oce. O, mae'n rili oer. Oce. Ww, mae ship yma'n neis. O, ti ddim ar bwys y drws, by the way. Ti'n eitha pellter o'r, or adeilad. Ynddo, dwi'n gweld ship yma dwi. Ti'n mynd i fewn ddo dwi. Dwi'n mynd i fewn ddo. Dwi'n mynd gallu jyst mynd i fewn ddo. Na. Os mae'r drws ddim ar agor, bydd e'n probably locked. Ia, dwi'n nes atach chdi. Dwi'n gweld chdi yn lle yma, de. Rwy'n uwch ben. O, ie, gwch chdi. Mae'n cael y big torch arna ti. Oh my god! Hello! Llachar. Ah! Yeah. Mae'r entrance. Oh, my... Oh no! What? Ti iawn fyna. Do. No, dwi'n lot chdi. Neu ar y ffordd. Rwy'n gallu... Mae'n dal dweud ti'n fyna. Ti wedi, like... Mae new Babbage. Dwi'n new Bab... Fatha ti'n mynd i fi... Ti explodio. Rwy'n gallu gweld eich cyrff. Cyma pethau fi. Ddim siŵr os rwy'n Cym tracker beam fi. Ie. Yeah. Dwi'n ar just new Babbage. Fatha stuck. Yep, they know. Mae gen i pistol a... Ti'n gael fo? Micro gadget thing. Ti'n gael fo? Tracker. Multi-tool. Multi-tool. Ia, yeah, cym multi-tool fi'n ei brynu'n arall yma. Open door ma. Exit. Just polyn bach oedd o, nath o'n fi explodio. Yeah. Gemau gofod... Na, dwi'n gêm, ble mae screenshots wedi mynd ar y... Mae screenshots ma, ma heads, mae fatha space, fatha... Mae thing o pen fi dal gynna fi. Di'r helmet ddim, ond mae thing o dan yr helmet dal gynna fi. Os yna unrhyw fath o sens. Ah, like a little cap thing. Yeah. Dwi'n mor falch bod y Celtol literally fama wan. Fi roi screenshot on y screenshot channel. Just like... Ar y llawr. Ti'n gallu lootio fi? Yeah, bydd fi'n trio. Oh, okay. Yeah. We're just mynd i trio head tracking, but mae'n annoying. Dechrau annoyo fi Oh nawr. my god. No, yeah. No. Okay. Rwy'n fi'n trio glanio heb roi y landing gear fi lawr a dwi di effio lan y wings fi. That's... No. Med pen. Dau med pen. Dwi angen oxygen. Pure life. Na gael un. Dwi'n mynd i cael shitty pistol. Okay. I'm just shirt. Oh, Christ, rwy'n bag, ddim yn y cael bag. unrhyw fath o, like, temperature protection. Na, rwy'n methu mynd lan fyna i cael eich cyrff ti. O, oh, dwi'n prynu dau bunkin venture core. Bastio. Na. Na. Unless... Ti'n gallu survivor reit? Ti'n gallu survivor reit yn weddol hir. Yeah. O, na, rwy'n methu mynd lan fyna. Be ni angen, ni angen, like, hofro fyna efo, like, er, heaven agor, neu rhywbeth. Iawn. I'm on my way. Rwy'n gallu gweld eich ship. Hanner o'r eich ship ti. Mae'r cefn wedi survival. Do? Yeah, mae'n just y front. Sydd wedi diflannu. Well, like, a, a cefn... Rwy'n gallu mynd mewn i, like, a cefn o'r ship. Yeah. Dwi angen ammo i'r gwn ma. Dwi'm yn gwbo. LH. Dau. Yeah, mae'r whole cockpit just wedi mynd. Yeah. On my way. Oh, no, ma- edrych ar damage. Na fel la. Oh, dwi wedi damage o'r ship fi. This game just work? Dilyn pobl os... Oh, please, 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 please. No! Look at this 40 seconds, man. Ah. Ah. Capsule now approaching station. Stand clear of disembarking passengers. Get on me, get on me. Subway. You know, mae'n a fersiwn o'r ship fi Yeah. sydd ddim yn cael like a cargo hold yn y cefn. Ond sy'n Be, cael like Mustang? gwely a stuff mewn e. Yeah. Sy'n eitha cool. Mae'n a Mustang Beta. Di Mustang cheap ship, ta dyn? Dwi'n mwy cheap Yeah, na... mae'n un o'r starter ships. Mae'n like a cheap starter. Ddim, dim os ti'n Avenger Chad. Mae'r Avenger yn step lan. Can't count. Hercules, dyn isio. Hercules. Hercules. Mae'n rhy masif, ie? I'm sure. Y ddau fersiwn. Hercules. That's it. Hercules, da? Chyfa H. Oh, the two. Oh, hwnna like a... Yeah, hwnna'n huge. Dream big. Owen, dream big. Dwi'n lyfio Whammers burger. Bydd ar t-shirt. Mae'n y nuts dwi'n gwybod fatha, faint o elevators a subways dwi'n gwybod. Okay. O, oh, rwy'n gallu cael gold, gold, gold paint am fy Mustang Alpha am £2.88. Yes! O'n i'n methu rhoi paint ar un fi. 4 minutes. Oh, 1 minute. Dyna pam ti angen spaceship. 1 minute, 8 seconds. Dwi'n gallu... neud hyn. Mae wastad yn fyny'n locked i fi, so dwi'n methu paent nhw. Ie, yeah, ti, ti angen... So, nhw angen bod delivered i location i modify nhw. Oh, yeah, okay. Ond nhw methu bod mewn... Like, ti methu cael nhw ar y launch landing pad, ti angen... Mae, ma nhw angen bod mewn stored, like, stored mewn location. Oh. Mae'n annoying. Just, lle ma Gary Oldham a fucking Mark Hamill? Ma nhw. Squadron 42. Ie, yeah, ma nhw. Ydyn ni, ydyn ni di prynu Squadron 42 ta ydyn ni'n gorau fforcio, Dibynnu. ydyn ni'n gorau fforcio mwy o cash am hwnna? Dibynnu, ti di prynu'r... Wyt ti'n cael y bundle efo'r... Efo, like, a Persistent Universe ac Squadron 42, neu ti just wedi prynu access i'r Persistent Universe? Roedd fi'n prynu'r bundle, so rwy'n cael every bundle allan. Dwi'n gwybod be nes i. Dwi'n yn teimlo oedd rhywbeth dwi'n mynd i wneud. Oh my god. Oh my god. We've got Interstellar vibes when dwi'n mynd i Avenger. Quantum. One. Pokemon, gotta catch 'em all. Du-du-du, du-du-du, Oh, Pokemon. it's not, it's not, don't know. On my way! Yay! Swn i'n fflio fe yma, dwi wedi fucking bod yn fflio am degawda. Space trucking on the highway. Yw, dwi just wedi prynu paint am 2.88. Huh? Yw, ie, rwy eisiau melyn alpha. Efo'r ship na ti'n iwsio ers blynyddoedd. Yeah. Yes. Rwy'n slave i commun... com, commu, communu, com, consumerism. So rhywun di neud... So rwy'n gwneud 3D printed files o ship Star Citizen? Yeah, rwy'n fi'n printo allan... Beth di'r un hir? Like a cargo ship, like a pirate cargo ship. Yeah. Rwy'n fi'n printo un fach allan o un o'n nhw, rwy'n dod allan really cool. I'm siŵr ble mae o'n, rwy'n fe'n like... Ond yeah, mae yna Star Citizen ships ar Thingiverse ac... Calibrating. Calibrating. On my way! Yay! Oh, it's got SD S Blades 942. Bro, who is this guy? Leave me alone. Got to appreciate the hustle. Oh, dyna'r front o ship ti. Mae'n like... Fel yna. Called the, Right, mae gen i plan am sut i... Rwy'n gallu cael ti i eich cyrff. O gen i'n rili yn byd werth i gael a corff fi. Oh my god. Be? O'n i bai ti angen multi-tool. Cos dwi wedi prynu multi-tool arall. Di marw. Ti di marw? Go iawn! Rwy'n meddwl... I don't... What... Rwy'n fi'n gwasgu exit ship. Roedd y ship fi'n launcho mewn i awyr. What? A di newid cyrraedd? Alla pigo corff chdi fyny? Efallai, rwy'n fi'n glanio mewn i pipes. Oh my god. What was that? What the O, hell? ti yn fama, ti yn... Oce, oce. Edrych, mae ship fi mewn awyr! Oh my god, yndi? Literally, what the hell was that? Dyna fi, mae yna pibellau fyna. Ydw i realistig yn gallu cael chdi yma? Oh. Ta ti fewn, fatha... Ydw i'n gallu cael chdi fyna? Oce, ta, na i... Steb yma mynd i saethu fi, nag oes? Oh, I must just... Oh my days. Okay, landing complete. Off, dwi eisiau bod ddim de. Dwi eisiau gadael engines on. Dwi byth yn cofio. Yeah, gael nhw off. O, ti, o, ti di... Na, ti fan'na. Okay. Shit, o'n i'n meddwl gallu jumpio ar hwn. O'r ffordd yn atach chdi na. O, o ffordd mae allan. Ww! Tia! No! Right, rwy'n dod nôl. Alla gael chdi. O, ti cael ti? Dwi'n yma. O, ti ddim yn ôl i cychwyn. Ie, yeah, dwi wedi dod nôl i blymyn i'r ysbyty. O'n i'n mynd i daring rescue, o'n i literally 100 metres i wrth chdi. Rwy fi'n just instant marw. Rwy fi ddim yn un o'n mynd incapacitated. O. Rwy fi'n like cwmpo good that 200 meters. O, mae ship. O, O, mae ship fi yma. Ie. Hwna'r hanner y ship. Fi. Like, rwy'n lan at ben y pibellau fyna, pibellau mawr. Ond o'n dweud chdi wedi dropio lawr. A ti, y cyrff ti, yw lan ar peth arall. O, mae'n look, mae'n rhywun wedi gadael gwn yn y local. Yes. Good. Ew, dim bullets, ideal. Nice. Edrych tu ôl ti? Gweld ble mae ship ti yn. Do, eisiau fewn. Dyna ti, gweld like a point grey hwnna? Like a grey arrow? Hwnna? Na, i'r dde, ti'n cael little grey... Ie, yeah, hwnna, hwnna. Hwnna'n yr cyrff ti. Mae'n lan fyna. Yn lle? A little grey arrow. O, oh, mae wedi mynd. Gweld y lle efo like big pole i'r dde o ship ti. Oh, yeah. Ship hen ti. Ie, yeah, ti'n lan ar ben hwnna. Be, dwi'n literally ar top o? Ie. Yeah. Dim ar top o pole, just ar top o'r like base thing. Oh, shit, ie. Dwi'n gallu pigo hyn fyny fo? Rwy fi methu dringo fe. Be multi-tool? Ie, yeah, ti'n lan fyna rhywle. Okay. Dwi'n stopio. Dwi'n isio hwn yn mwy. Ydw i'n stuck ar hwn? Dwi'n methu rhedeg hwn. What? Be, sorry? Dwi'n methu gwared o... O'r multi-tool? Ie. Yeah. Ne, methu cofio bod button ma. Efo. Holster. Iawn, dwi'n mynd i ddisgwyl yn yr entrance amdano chdi. Neu dim byd gwirion. Nearing next stop. Yeah, rhi eisiau like, cael like a... Bydd fe'n lot haws os rwyt ti'n respawn ar space station. Ond lle ar planet. Pa space station sa chdi'n awgrymu? Everest Harbour. Uwch ben Microtech. Dwi'n licio'r ffaith mae yna lot di marw ma, ia. Mae just pobl sy'n marw i'r bots, i'r AI, fel oedd ni tro diwetha. But fy ships nhw ddim yn despawno. Bydd nhw'n just aros fyna tan bydd yr server yn ail ddechrau. Hyd os nhw wedi retrievio'r ship. Yeah. Oherwydd mae'n technically insurance yn rhoi ti ship newydd. Oh. A 40 second retrieval ar y Oh, so seis y ship yna ta? Oh. A hwnna. That's all on. Huh. Hwn di'r entrance, ie. Scout yna. O, eisiau chi sy'n sy'n hongian allan yma. Just yn yr awyr. Just yn yr awyr. Fan'na. Yeah. Dwi'n ffeindio lle da i fi dropio. Mae gen i syniad o sut i cael eich cyrff ti. So, os ti'n aros ar bwys y cyrff ti, bydd ni'n gallu trio cael eich stwff nôl. Un multi-tool gyda fi, sti. A gun shit. Not really that. Bydd fe'n good content. Good content. Mae yna... Oh, shit. Okay. Y chances yn rhywun yma yn sy'n saethu straight away. Dwi efo gwn shit. Gall dwi'n gwn gwell ar ôl y pobl mewn mewn y lle. Mae spaceship massive na dal on. Mae'n uffar o sŵn. So os dwi'n dod i cloi, sgri absolutely ddim ffordd i fewn o fanna. Na, sa'n meddwl. Ond sa'n siŵr, sa'n siŵr, rwy byth wedi trio. Oh, mae Carrack, nice. Rwy byth wedi trio, like, Hwnna'n dwyn uchel. Carrack. Hwnna, fanna fyd. Okay. So mi basically yna am dim rheswm ond lle yndi. Cos dwi'n methu neud byd efo hwnna. Ww, beth di boi yma? Dwi'n gwybod os rhywun yn. Ww, sbio gwn. Yes! Dwi'n gwybod pwy sy'n evil, pwy sy'n ddim yma. AI yma. Byd nhw'n dechrau saethu ati pryd ti'n. Na, ie, mae'n soldio hollol normal. Oce. Mae'n cool gweld chdi fatha 30 kilometres i ffwrdd o'n fan. Dwi'n random sbio fyny, mae'n just that ghost. 25 kilometres. Ti efo gwn? Na. Maybe 35. Trespassing security control area. What? Hwn di dwi'n trespassio. Yeah. Oh, I see Rwy'n dweud them. hwnna tro diwetha. I see them. Dwi'n cael bach with a random loot. Lle fydd yma? O, dwi'n ffeindio random gun i chdi. Nice. Did ti'n newid gun mode nawr? Oh shit, hwn sydd fi. Oh shit, hwn yn. Hwn sydd. Yn scary. O, dwi'n gweld o. Gweld o. Hello. Oh shit. Ie, nhw'n gallu gweld cyrff fi. Ond ddim siŵr sut yn y byd yn mynd i cael fy Oh, cyrff. shit, sgwyn mamma. Oh my God. Dwi yn pretty much. Fi gallu meddwl y gallu hedfan mewn fan hyn. Shit, dwi literally tri shot ar ôl. Stuck on. Boom. Oh my God. If os rwy'n mynd. Clywed nhw. Footsteps nhw. Dwi literally tri shot ar ôl. Oh, na. O, beth hyn? Oh no, sbia. Yes! Oh. Gun out of well. Tyd! Ti'n gwn i fi? Dwi'n gorfod newid, dwi'n gorfod newid gwn. Fod tro'n lle newid ammo. Oh my God, wnaeth y trin nhw! Oh my God. Dwi'n gwybod beth wedi gwneud yma na. Sut ti? Yes, I was actually putting on. What the hell? Pam ydi pobl yn spawnio rownd fi? Paid yn mynd at corff fi os ti ddim efo gwn. Mae like AIs just wedi like spawn o rownd fi pryd roedd fi'n glanio. Ah! Dwi ddim mynd i prynu holl shebang. Reit ffyddiog allai cael lot corff. Newid i o'ch dillad. Oh! Fuck. Oh my God. Be? Oh! Mae coes fi. Mae coes fi dal yn fucked. What? Okay, so roedd fi'n saethu'r person. Oh, rwy'n mewn jail. Rwy'n mewn prison. No! Coes fi dal yn mynd yn weird. Oh, yeah. Ydw dwi'n... Dwi'n limpio. Sut dwi'n stopio limpio? Great, mae gen i tri crime set o tri. Ti'n... Stopio cael crime set? Rwy mewn, rwy mewn jail. A dwi'n gallu talu bounty dros chdi? Na. Dwi'n limpio? Pam dwi'n limpio? Dwi'n mynd allan nôl i fewn. Pam, pam ti'n jail? Rwy fi'n saethu un o'r guards tu allan. Oh. Yn rwy'n like, cerdded rownd tu allan, a rwy'n fi'n dweud, killed PU security op oper operative. Ac, a wedyn rwy'n fi'n cael crime stat of 3, a rwy'n fi'n anti-air guns yn just lighter fi lan. O, ie, fi... Iawn, ydw i'n gallu, ydw i'n gallu mynd nôl? Ydw i'n gallu mynd nôl i nôl stwff? So, beth dwi'n gallu neud i nôl chdi wan ta na? Ddim siŵr. Ddim meddwl. Mae'n y ffordd fi, like, torri allan. Ti'n O y, jail? ti'n y lle rili pell na fan lle. Yeah. Pressure Rehabilitation Facility. O, mae'n ar Aberdeen. On y moon, rwy'n meddwl. Ni'n chwarae Star Citizen a bob dim yn wrong. Name a more iconic duo. I'll wait. Pwy sy'n dal yn fucked? Rwy just wedi marw yn y prison gan neidio lawr y endless pit. A rwy'n fi'n respawno efo zero health a just marw instantly. Of course fi'n... Ti angen... Falle ti angen, like, trwsio ti'n ar biobed? Mewn, like, mewn y... Mewn hospital? Ond sut... Dwi'n meddwl... So slow dwi'n cerdded. So boi fi? No! Oh my god! I get remember I'm getting 2 hour sentence. Ga i cash... Ga i neud rhywbeth i gael chdi allan? Na, rwy just angen gwneud stuff i cael fy sentence lowered. Fatha be? Mining. This Frame, fucking like- game. Go on, cael crime stat. Dod mewn i prison O, early. so i'n gallu sbio sbio fe so slow dwi'n cerdded. A dim fi yn scrollio mouse wheel fi lawr hyn. Yn literally di cyflymad dwi'n gallu cerdded. Dwi'n joio gan dy gweld. Ti 38.3 gigamiles dwi'n cymryd dwi'n Ddylwn i'n gallu mynd at un o'r PCs ma'n yn, yn reception y lle fa ma'n dde. Talu, like, yeah, talu fy, fine neu rhywbeth. Commissary. Welcome. Please. Oh my god, pan i fi cerdded yna? Dwi'n mynd i cerdded. Floor 4, room 9. Bill literally... Oh my god! Ah! Na, dwi'n cerdded. Maen nhw'n neud fi cerdded yna. Mae fucking giammy leg fi. Oh, mae'n dau pobl, mae'n just dau cyrff ar y llawr mewn y mines. Prison. Rip. Four. Four. Dwi'n dwi'n joio hefyd. Nath y computer yn dweud floor 4, room 9 i fi do. Os dwi'n mwyn cofio hwnna. So nunlla arall y fama'n deutha fi. Rooms. 4 o... Hyn dechrau efo pedwar i gyd. What the hell? What? O, oh, mae'n insane. Locked. What the fuck? Bounty, dwi eisiau, ie. Nagi. Sgwn in chat. Can the party member pay another's fine? Oh my god! Iawn, oce. Okay. Heal me. No, we can send cash. Patient care. No patient in bed. Oh my god! Os os mynd i bed, ddo? Lie down. O, oh, na fo. Medical care. It's just dealio fi, ie? Sut dwi... Oh my god, dwi'n eisiau... Sut ydy o'n gweithio? Treatment. Yes. Yes. For treatment. Yes! Fatha, gymryd lot gormod amser. Dwi ddim yn... Med, med, med. Pan bod dim yn really distaw fan. What the hell? Can break chdi allan fan'na 'lly. Ffwc ydw i. Good. Let's get a gun. Get a fucking gun. Dim multi. Ammo. Okay. The hell's that? I want a boxing ring, man, on mines. Literally boxing ring, man, on mine. Os oes sy'n marw yn y main? Ddim Bydd fi'n just respawn o yn y prison. Pam sydd wedi lladd yr honest man na? Rwy'n mynd pwynt y gun at fi. Do? Si Ie. reid, si reid ato fo. Ddim byd i fi. Wel, roedd fe'n... Roedd e ddim yn safe i fi neu rhywbeth, ond roedd fi'n just, you know, safe i fi efo ship fi. O, iawn. Oce. Hwnna oedd y bit o stori. O'n i'n... Rwy'n gallu clywed ship. Gallu clywed ship reit agos i'r, like, Ie. lle hyn. Ie. Yeah. Jail. Oedd yn jail efo chdi? Ddim siŵr. O, di mission ni di stopio. Oh, no! Ie, yeah, dwi wedi colli oherwydd rwy'n mewn jail. Oh, shit. O, dwi'n mynd nôl i nôl stwff fi, lle. Mae'n bydd oxygen fi'n, like, mynd lawr really gyflym. Si jail. Oh, that's Iawn. good. Dwi'n dwi dod i jail. To see what the crack's about. Os yna ddim mission o'n fan, ddyla ddim AI fod yn... Can I gain the system? We have to put the backpack. Ti rili bell i ffwrdd. Ti'n meddwl fel hyn fydd y future? Pobl o space stations. Owain, dwi'n... Be? Ti'n meddwl na hyn fydd y future? Pobl yn ar space station. Pobl yn byw ar space stations a shit fel. Hell yeah. One minute. O, wedi boi fama. Oh my god, sy'n boi yma! Oh my god! Oh na, just... Mae'n ti'n meinio. Roedd y meinio ddim yn gweithio. O, Rwy'n meddwl rwy'n fi wedi bug fe. Rwy'n fi'n accepto un o'r, un o'r like, prison contracts. Ie. A wedyn rwy'n fi'n accidentally neidio lawr i death fi. A wedyn roedd fi'n respawno, marw, respawno, a nawr roedd methu gwneud unrhyw beth. Mewn y prison. Pay your debt to society. Na. Ydw i'n gallu gweld lle mae corff fi? Ar y map, dyna. Ydy hangar fi. Hangar... O, fi heb di agor. O, wedi agor. What? Stan. Some history. Really sharp. Oh, okay, let's accept it. Dwi'n mynd neidio lawr y pit i Oblivion eto. Yn cyflymu... Na. Mae ddim yn cyflymu i'r sentence. Dwi'n y ffordd chdi gallu dyngu, oes? Yeah. Ond mae'r mae'r like, like a contract ddim yn pobl lan. We're angen accept like need an out contract i escape yn unrhyw beth. Mae ddim yn pobl lan. Dwi wedi ail acceptio'r mission i os allai mynd yna i nôl stwff fi. Beth? Oce, okay, rwy'n just... Rwy'n instant marw. As soon as wedi ail dech, ail, ail spawno. Nes ti lladd y boi ti just saethu unwaith? O, oh, fi'n lladd e. Rwy'n oh. light o fel an efo'r turrets ar ship fi. A wedyn rwy fel anti-air guns and just absolutely demolish o fi. Ydw i'n mynd i... Os dwi'n yr un party chdi, ydy'r... Ydyn nhw'n mynd i pigo fi fyny fatha... Hostel? Na. Ddim meddwl. Let's have a look. Dwi'n meddwl eisiau gwneud y mission. Eisiau nôl stwff fi. Get some armor. Ti'n meddwl ella oedd y mission yma bach too much i ni? Fall. Mae 32k. Rwy'n fi'n gwneud e! Rwy'n fi'n gwneud e ar ben fy hun trwy, like, offline. Dwi eisiau nôl stwff fi a chydig i ffwrdd. Dyna dwi eisiau dweud. A dwi eisiau nôl mate fi o jail. Go for a beer. O, mae Avenger fi fyna. Yeah, mae'n bugged. Mae'n dim contracts yn troi la... Sio... yn dangos i fi. Ie. O, mae'n dod i dangos, yay, inmate maintenance. Finally. Be a debt to society. Yeah, inmate maintenance opportunity. Accept. Reset oxygen kiosk. What? New objective. Repair O2 kiosk in Route 1, Depth 11. Route 1, Depth 11. Ga i just fflio Avenger fi fewn yma, just saethu nhw. Chances hynna? Bad, ie. So ffordd i fi gallu fatha... O, ti 'di lladd y boi do. Ww, bydd hi'n gynnal mi gyd. Saethu fi? O, saethu, dwi'n gwybod lle. O, maen nhw'n saethu nôl, ideal. Yndi. Mae guards yn saethu nhw. Class. Ti'n meddwl Route 1 Ooh, so ta, loot. Everything's coming up, Emrys. Yes. Bad. Down. Tango down. Shit. Yes, AI. Dwi'n rhedeg rownd i just i... Dwi'n medpen. No, we're lost. A dwi'n gallu tynnu helmet fi yma. So. Great. We're suffocating them in the mines. So nath an awful time in the mines. Yeah, we're suffocated to death. Rwy methu ffeindio'r oxygen regenerator. I troi yn ôl arno. R rate fi'n 190 BPM, nice. Go on, gear. Go on, gear. Let's go. Felly just pwysio hein i... Dwi'n mynd pwysio fewn, maen nhw'n aros tu allan yma. Dwi'n dwi eisiau nhw pwysio fewn. Wait, ydyn nhw'n ar like, o, ochr ti? Pwy? Yndi? Reit tu allan. Oh. Wait, hon... Ddim yn reit tu fewn. Hwn yn un o'r rhai roedd fi'n lladd. Ie. Whoops. Dwi'n nhw'n cael aros. Fuck, fi gallu just... Na. Wel, yn siarad, dwi'n fucking gweld nhw. A rogia. Rogia fama fo fi an. Oh my god. No. Sa hi'n... Sa AI yma fatha'n symud. Oh. O, sy'n gwn! Lladd y boi na. Mae'n rocio'n awful. Rwy'n wedi dweud, gallu cheese o'r oxygen mechanic gan cymryd eich helmet bant a rhoi yn ôl arno. No way. Mynd i trio. Mae'n swnio very way. Os dwi'n ammo. O, dwi'n bod tro allan o fflipping ammo. Ti angen lwyd o cyrff am ammo. Ie, mae'n hynna'n syth fyna. God, mae'r... Mae'r cymeriad fi... Er rwy fi'n starfing o oxygen, dwi wedi damage o'r lungs fi, so nawr rwy'n just mynd... Troi'r amser. Oh my god. Dwi'n methu... Dwi'n... Dwi'n out o ti'n. Shit. Na! Dwi'n cael... Open... Dwi'n hyn. Mynd i marw mewn y mines. Eto. Dwi'n di... Dwi'n di marw fama fyd. Just dropio'r gun! Oh my god, we're lost. Dwi'n trio dwyn gwn y boi yma. Drop. Okay. Open inventory. Okay, good. Ideal. Dwi'n dwyn hwn? Pam dwi'n cael dwyn y corff? Oh god, esgusodwch fi. Dwi'n dwyn hwnna? A dwi'n cael dwyn stwff o, cos mae o'n... Good guy. dda sut yn swnio. Dwi wedi marw. Eto. Eto? Dwi wedi suffocate on y mines. Fi fi mi fi angen, rhaid angen, rwy'n mynd i... Yes! Trio generators nôl arno. Ydy hwnna cyrff ti? Ie. Yeah. Ei! Amdano fi, shit. Oh, sut dwi'n lwtio? Fel la? Open inventory. Just open. Be dwi'n neud o? Dwi'n cael dal F yn do. Open inventory. Pam di open inventory yn gweithio? Dwi'n gwasgu I, a falle bydd e'n like, dangos ti yr No. inventory ar bwys ti. Na. Dwi'n eisiau gael coffi. O, oce. Yes! Na! Dwi'n drag y coffi. Mae'n frustrating, mae'n mor frustrating. Loot. Coffi reit o fama. Oh, come on, game. Bag body. A fatha dwi'm isio... Fuck's sake. Come on, you stupid game! Isio loot yn hun. Loot. Turn over. Open inventory. Siarad ddynas yma efo multi-tool. Dwi'n isio coff, dwi isio. Ie. Pam dwi'm yn cael gwisgo hwnna? Dwi'n methu gwisgo, dwi'n methu gwisgo yn byd. Dwi'n gadael fi, da basically dwy'n yn byd. Ie, yeah, mae'n um, mae'n araf am ryw reswm. Pryd rwy'n mynd mewn i inventory, mae'n cymryd like 30 eiliad tin tan rwy'n gallu like newid fy dillad. Gad i dwi'n multi-tool here. Okay. O, oh, so dwi'n dropio fe fel 'a? What? Quip. Quip! Holster. Okay. Open inventory. Drop it. Drop item. Drop item. Drop item. Drop. Yep. Cutter, di hwn, dim cutter dwi isio. Ah! Loot. Look it. Dwi'n gallu gwisgo... Quip. Yes! Okay. Hwn. Leg armor. Quip. Sure. No. God, mae'n edrych yn awful. Alla i cael backpack fi. Hey, dwi wedi al right, reset yr oxygen thing. Woo. Wel, corff fi yma, dwi eisiau fucking... Dwi eisiau lot o stwff yma, ond eisiau stwff. Noise. Wel, dwi wedi lleihau prison sentence fi, so gobeithio rhaid gallu mynd a dod allan gynharach. Sut dwi'n reid hwn yn... O, oh, local. Does rhaid bod dim yn local? Move Be? on. Local yw'r Ia. like, area. Ond, os dwi'n rhaid bod dim yn local, a Wedyn mynd i'r ship, ac allai dweud bod dim o'r ship wedyn drosodd llaf. Llaf? Efallai, ie. Yeah. Ti'n gallu probably access yr local o'r ship, wedyn rhoi e mewn i ship. Dwi'n lootio pob yma. Open. Oedd i botwm move all yn gweithio? Literally just do. Okay. Open. Local. Just got bed then. Yr unig person dwi'n methu lwtio ydy fi fy hun. Hwnna'n mighty annoying. Ynddi. Os mae efo backpack. A efo... Okay. Ti di cwblhau y mission yna? Na, ddo. Dwi'n dweud bod dim, dwi ddim yn mynd i cwblhau mission. Di cymryd be dwi di dwyn. Dwi wedi cael, ti'n gallu cael 32k o'r mission yna. Os ti eisiau dod yma, os allu di dod yma a neud y mission efo fi, a neud o'r chroeso, not doing it by myself, de. Pob literally lladd i gilydd yma, a dwi yn lootio absolutely pob. Mae'r amount o armor dwi'n dwyn yma yn... Oh no. Yeah. 8 minutes ar release. Sbio, sbio ar stream i sydd i, o, faint o stwff dwi'n... Dwi'n dweud bod dim. My god. Just strip o pawb lawr. No. Give me that effing gun. Iawn, cyn i fi slipio mwy o bobl. So. Just y ffordd dwi'n... Just y ffaith dwi'n mynd i codi fucking corff fi fy hun fyny. Wyt ti'n gallu rhoi nhw, cofio rhoi nhw mewn yr inventory? Ie, yeah, hynna dwi'n neud o'n fawr. Ie. Yeah. Y fwy o stwff. Move all. Yes! Oh, 100%. What? Move all. Ah, ti dim ond cael, um, edrych ar y capacity. Ie, dwi wedi gwneud haulage o felly mae hwn o blaen. Be dwi angen prioritisio? Sort. Medpen. Medpen. Dwi'n mynd o fyny hwnna di. 5%! What? Filters, okay. Assistance. Yeah, mo. Move all. Ie, yeah, move. Iawn, dwi'n mynd, guys. Gael gwy headlights i. Uffar, dwi hwnna off. T. Okay. Undershirt. Faint, faint dwi angen undershirt? Un. Mae'r undershirt yn gwneud y, like... Bydd ti probably marw heb cael undershirt arno. Yeah. Mewn space. Undershirt da'n cael bod ti'n marw anyway, ie. Yeah. Cael ei gwyn. Med pens. Wastad eisiau med pens, oes? Yeah. Iawn, system. The weapons. Ein sy'n llenwi fe. Dwi'n gwybod shit am grenades. Dyn dw. Iawn, armor. Ti eisiau armor gyda fi? Hell yeah. Sut fath o armor ti eisiau? Ooh, beth di'n cool hwnna? Second helmet lawr. Hwnna? Balor. Sorry, second helmet ar y, ar y, chwi, ar y dde. Ie, ar y dde. Be hwnna, yr un gwyn? Na, na. Lawr. Hwnna? Efo like y llygaid. AMS. Yeah. Okay. Ydw i efo... Ydw i efo... Cool. Actually, beth di'n un coch? Dust up. O, ie. Nice. Di Dust Legs Tactical. I'm sure. No! Okay. Mae gen i like 5 munud o'r prison nawr neu rhywbeth. Iawn, ie, tach nhw. Bydd fi'n ar fy ffordd. Rwy'n meddwl mae'n spawn o fi nôl mewn New Babbage os rwy'n gadael. Iawn, dwi dwi eisiau mynd a dumpio stwff mewn Babbage. Dwi'n pa rei hyn sy'n da, pa rei sy'n shit. Stick the helmet. Stick that. Dwi eisiau un o bob one. Need arms. Be sy'n pwyso? Maint. Mae'n nuts fod yn ddan. Coesa'n cymryd lot. Unol. Set. Inquisitor, Inquisitor. Inquisitor arm. Yeah. Ond dyna lle gario, dwi'n meddwl. That's it. Dwi'n siŵr o'n i'n Dwi'n siŵr o'n i'n gallu cario mwy o blaen, ie. Ie. Iawn, dwi'n dod. Dwi'n dod. Nice. Ie. Enwedig fod yr AI ddim ar hefyd. Iawn, sut dwi'n nôl i Babbage? New Babbage? New. New, New Babbage, okay. Looting, oh. Dwi'n cyfro hwn to win. Good loot. Good loot fan'na. Good loot fan'na. Dwi'n shit. Oh my god! Yeah. Un peth sy'n annoying y hwn i fynd ydi, ta, yr amount o wahanol gynnas yna, ie. So ti'n pigo gwn i fyny, ond dy'r ammo sgynna chdi ddim yn... Ie. Oh, mae wedi cymryd fi i Everest Harbour, apparently. Ddim yna. Lle di lle, lle, lle ti'n awgrymu ni... Beth yna? Cool, rwy'n noeth. Ie, ddim eto chdi'n rhywle o'n. Efo gear. Oh, na, mae, mae gen fi fyr armor. Nice. Well, just a space suit. Ie, yeah, o'ch ti'n dweud gynna i ni, ddylen ni newid location i, i Space Station. Pa Space Station? Rwy'n meddwl... Wel, mae Everest Harbour yn un da. Be, lle ti wan? Na. Na, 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 na. Na? Oh, god, rwy'n rownd Hurston. Ie, yeah, na, rwy'n meddwl un rownd blymyn, beth ti'n gael fe? Microtech, rownd Microtech. Dyna fo. Port Tresler. Port Tesla. Iawn, fan'na dwi'n mynd i. Nice. Oh, we're on a medical clinic. Hangers. What? Mae'r OMs na wastad yn misleading, cos dwi'n gwybod fama OM5. Ie. Fatha, pam mae'n OM5? Hwn di'r fatha'r Orbital... Maneuver. Ie. Ond, OM1 dylai fod, ie? Mae 'na, like, cwpl o nhw rownd planet. O, di hwnna ddim yn un... So, bod ti'n rwtio, dim yn randomly... Na, nhw'n fixed points rownd y planet. O, oce. Orbital marker 1, orbital... Remember my orbital Ah, marker. okay, no, that's it. Yeah. Ond mae'r agos, dwi'n gwybod... Beth yn cofio sut di... Lle mae hein yn... Dwi wastad got awful time efo'r ports and space, cos dwi'm yn rili gwybod sut maen nhw fod i alignio. Ww. Assign landing bay. There. Oh, na fo, hanner ffordd. Dwi'n dda, dwi'n mynd ato, dwi'n dda, o, dwi'n hollol yn upside down. Yndw, upside down. So chdi'n deutha fi chydig yn ôl sy'n fi'n gallu... Oh my god, it was... Dwi'n licio'r hangars lle so dim yn gorfod fflio fewn i na. Just yn ar y tu allan. Yeah, rwy'n hoffi'r landing pads. Landing pads yn y trydydd. Dwi'n quite embarrassed nes i ddim yn cofio beth yn y land. Yeah, nhw wedi cymryd nhw i ffwrdd o just gwneud blymyn. O, What? Rwy'n methu... I can't tell os rwy'n cael enough fuel am. Dwi wedi manage mynd i rhywle a dod yn ôl fy loads heb marw i'r gêm crasio. So ni'n... Dim. Fi eisiau mynd i micro... God dang it. Oh my god, boi fi'n chwarae. Oh. Iawn. O chdi eisiau'r Avis, ach. The money portress. A dwi eisiau be? Yr un ydych fatha aderyn, ie, ydych chdi eisiau. Ie. Si'n cofio cymryd undershirt call, so mae'n gwybod undershirt cheap gwyn o dan fo. Ddim attachments. Di hwn? Leg case. That's the... S71 rifle byddai yn iwsio hwn. Nice. Cos gwyd i ammo i S71 rifle. Gen i gwn i chdi. Dwi'n gweithio ti licio'r P4AR. Dim clem. Cos P4AR. P4AR ti'n cael gyda fi, neu fe? De, fel de, fel de. Move all. Oh, man, undershot crashwyd. Ideal. What? Wrth newid undershot, dwi'n mynd i tynnu bod dim off. Dwi'n newid... No way. Na, wff, diolch i'r drefn. Be? Eisiau rhaid undershirt newydd ar. A nath o just tynnu bod dim off a dim deutha fi lle oedd o reid o. Ocê, iawn, iawn. 2, 1, 5, 3. Move all. Okay, bod him off. Get me med pens. And a rifle. Ydy mam o'r hwn bach. But, More caps. Dyma, dwi yma. Yes! Noise, rwy'n 11 GMs i ffwrdd. Classic. GM. Rwy'n arfer dweud mewn kilometers. Classic Owain. Lle mae o? O, mae'n 11 GM. Beth ydy hwnna'n golygu? O, ond chdi sydd hynna, dydy. Ah, fama di o. Okay. So dwi angen... I'r medical clinic dwi'n mynd, e. A wedyn ar y thing, ie? Ie. Yeah. A wedyn dwi angen... Wch. Na, dwi'n eisiau room! Dwi'n mynd i room! Am beth? I fatha, dyna fama dwi eisiau bod. Oh. Yndw. Yeah. Ti'n mynd i'r ystafell, wedyn ar y bed, ti'n gallu like, dweud hyn o ble rwy eisiau Ah, regenerate o. 7, 6. Mae'n un o'r options ar y... Dwi'n eisiau mynd i'r lle... To bod ni'n dechrau New Babbage, dechrau fel flat. Agor? Dwi'n room 7. Evans Hobo, please proceed to room 7. Room 7. Ydw, arall da? Dwi'n mynd i fewn i medical room fi. O, ne, agor. Regeneration, yeah. Transfer. Yes. Yay! The chances allai ffeindio tractor beam attachment i thing. Right, disgwyl chdi ddod yma, wedyn na i stwff. Yeah. Leg, ww, rwy'n sydd cadw, rwy'n sydd cadw leg armor yma. Nice. Methu dwyn o ddo. Methu lootio fo, ond ddim dwyn o. No. Ddim siop yma. Relax. Just stay. Ydw dwi amdan cash. Ball. Bwyd. Iawn. The crime stats yn zero, an. Yeah, crime stat fi wedi mynd nawr. Hell. I'm clear to launch. Yn trio glanio. Hangar 3 yw'n mynd i. Cargo Centre. Yn Cargo Centre. Weird. Cargo. O, ie, yeah, mae dwi'n mynd i cael tractor beam fi. Dwi'n licio cael tractor beam bod to. Rentals, logistics. Oh, yes! Here we are. Nice. Welcome. That's Screwfix. Yeah. Ydw i angen prynu backpack yn dyn? Falle. Wel, backpacks yn da am os ti'n like, mynd mine o stuff i roi lots o materials mewn. Gael backpack, na i gael backpack bach. Dwi jyst yn eisiau local thing na. A rhoi stwff yn y local thing. Utility. Okay. Personal weapons. Do a multi-tool. Tractor beam. O, beth yw max lift tractor beam? O, hwnna'n 19K. Na. God. Dwi'n eisiau... Dwi'n methu prynu fo, swn eisiau. Cos I'm skint. Yes! Yes! I'm all kitted out. Nice. Alicia. Hello. Galleria. Beth sy'n y Galleria? Let's have a look. Shops. Oh, yeah. Mae'n like clothing Sut dwi'n shop. gwerthu stwff i pobl? So dwi'n mynd i werthu wan, obviously. Ti'n gallu gwerthu stwff mewn unrhyw siop. Ond mae rai shops yn rhoi, like, Gwell pres. prisau gwell. Nes i wneud fatha wsos o fatha... Oh my god, mae'n dynas jyst efo gwn yma. Lle eisiau gwneud y thing lle ti'n cael illegal drugs na o lle, o lle Ie. dodge. Prynu'r gun o hi. Ie. Yeah. O, ti ma? Iawn, Ie. yeah. sut, okay, dwi'n mynd i dropio stwff am i chdi. O, Okay. diolch. Drop. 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 Oh, but don't tell me I had the fucking tractor beam already. Iawn, be arall ti eisiau gael? Gwn, oes, ti'n cael hwn, that's it. O, pan ti'n mynd dropio? Dropio? Pan ddim yn gadael fi dropio? Gym i gynta, de. Nice. Diolch yn fawr. Dwi'm yn gwybod sut i dropio'r gwn. Drop gun? Ella ddim, ella dwi'm yn cael dropio gwn o fama, ella. O, efallai. Ella dropio ammo i chdi. Ella dropio ammo, de. Ammo, de. Dwi'n mynd gadael fi wneud. Eisiau medpen. Oh, yeah. Sgwch yn dda. Uh-oh. Be? Sut dwi'n gollwng hyn? Just, stop, just push out left click, dwi'n meddwl. Ah, oh my gosh. Iawn. Okay. Dwi'n mynd i dropio'r medpins yn y gola fama. Iawn. Medpins reit o flaen traed. Dwi'n rhoi ffwrdd. Don't roll away. Sut dropio'r gwn, de? O. Bydd y gwn nesaf yn ddim. Rwy'n methu gollwng y armor hyn. Be? Just dal y box rwy'n methu. Ti'n mynd dal box i fi, fan de? Na, oce, okay, wedi rhoi mewn inventory. Nawr y O, gall gwisgo. ie, bydd nes i ddysgu, o, gwych chi medpens ar lawr am fydd. Ble maen nhw? Reit o flaen fi, gobeithio. O, rwy'n gallu gweld yr armor ar. Ammo. Yr ammo fan'na, ie. Yeah. Y ffordd i fi... Aha. Y ffordd i fi treidio fo chdi. Trader? Ie, fi cael reid y gwn syth i chdi, cos dwi'n gadael fi dropio'r gwn. Gadael fi dropio hwn? O, ddim siwr. Dwi'n meddwl lle ydy ni nid ar ship chdi wedyn, ie. Yeah. Cool. Cool armor. Helmet. Dust, y fath. Mae like a... Mae'n like goleo, like a helmet yn goleo. Beth di hyn? Pa mae yna berries ar y llawr? Gwn? Sunberries. Inspect. Store. Mae gwn o lawr o, ti'n methu pigo fyny chwaith. Berries. Oh. Shit, mae'n mynd i bigo fyny. O, oh, mae'n ammo arall ar hwnna hefyd. Iawn, gei di'r gwn tro nesaf, dwi'n gweld chdi. Beth allai meddwl ydi wneud ydy, os ni'n mission gilydd tro nesaf, neu reid gwn yn. Lle be? Dwi'n methu reid y gwn i chdi fel mae'n rhywswm. Ne. Na, yn gwneud i'r ship neu rhywbeth. Ti allan o armistice zone. Iawn, dwi'n mynd dwi mynd nôl i cael scenic view i orffen y stream. Dyna i... Dwi'n mynd nôl i'r hangars and habs. Oh, no, ti. Dyna. Our new home. Beth di hyn? Hyn, hyn dwi'n licio. Legit, twan de. Hyn dwi'n licio. Ie. Yeah. Sbio allan ar hynna, ie. Ie, yeah, mae'n cool. Sa chdi literally yn gallu dod o spaceship chdi fan'na a deud helo i fi fan'na. Fatha. Ie. Mae'n mynd i eistedd lawr. Be sy'n eistedd? Be dwi ddim, be dwi ddim yn licio ydi. Just tap F unwaith. Oh. Ei, dyna ni. Nice. Space. Chilling. Chilling in space. Iawn ta. Diolch yn fawr iawn os di rhywun dal yn gwachad. Mae'n un dda hefyd. Iawn. Ia, yeah, stream yma. Hwyl. Ta.